Einar Kristi Jónsson heiti ég, formaður fræðslunefndar frímúrarinnar og kæru frímúrarbræður, fjölskyldur og vinir, verið allt hjartanlega velkomin á þessa ráðstefnu Alzheimer og aðra heilabilunar sjúkdóma. Það er gaman að sjá hvað þið hafi fjölmynd og hvað við erum fjölmynd hér í dag. En við erum ekki eingöngu hér í þessum sal. Þessi ráðstefna fer fram á 6 stöðum samtímis. Við erum líka með streymi til frímúrarastúkna út á landi og ég vil bjóða velkomna alla frímúrarabræður, fjölskyldur þeirra og vini á Akureyri, á Egilsstöðum, á Siglufirði og á Sauðárkróki og í Stykkishólmi á 6 stöðum. Nú hefur þetta að finna hversu margir eru út um all land. En ég býð ykkur líka út á landi hjartanlega velkomna. Og svo höfum við líka frímúrarabræður sem eru erlendis og hafa tök á því að fylgjast með þessari ráðstefnu, hafa fengið sérstakan hlekk til þess að hérna geta verið viðstaddir. Og sumar stúkur voru líka þannig í stakk settar að þeir áttu ekki kost á að bjóða bræðurum saman. Húsnæðið var þegar bókað til annar að nota. Þannig að bræður eru í þeim stúkum út á landi, þeir eru líka með okkur og bara hjartalega velkomnir líka kæru bræður sem við sjáum ekki og vonandi sjáum þið okkur. Sunnudaginn 8. mars 2020 fyrir tveimur árum síðan þá vorum við búin að undirbúa ráðstefnu Alzheimer og heilabilunar sjúkdóma. Þremur dögum áður á 5. deginum, 5. mars þá kom til hérna svona tilmæli frá hópi manna út í bæ sem að sagði það er betra að hafa þessa ráðstefnu ekki og við ákvæmum að fylgja ráðum þessa hóps og seinna þá fekk þessi hópur viðurnefnið eða hvað við segja heitið þríeykið. Og þarna þurftum við að fresta þessari ráðstefnu og núna getum við haldið hana loksins tveimur árum seinna. Þetta Alzheimer og aðrir heilabilunar sjúkdómar eru ein af helstu áskorunum heilbrigðisþjónustunnar og hefur stundum verið kallað faraldur 21. aldarinnar. En þessi sjúkdómur, hann tók sér enga pásu meðan að við þurftum að fresta ráðstefnunni 2 ár. Hann hélt áfram. Á hverju ári þá er talið að 300 einstaklingar greinist með Alzheimer og aðra heilabiluna sjúkdóma. Þannig á þessum 2 árum sem við þurftum að taka pásu, þá getum við reiknað með að þetta hefur kannski verið 600-700 manns. Og að baki þeim eru 2500 til 3000 einstaklingar sem eru nánustu ættingjar, nánustu vandamenn, makar og börn. Og svo að baki þessum hópi eru svo aðrir 10 til 12.000 einstaklingar sem að eru nánir einstaklingar, barnabörn, sískinni, sískinabörn. Þetta er stór hópur á hverju ári og á þessum 2 árum. Og svo að baki þessum hópi standa líka hópur vina og kunningja. Við þekkjum nefnilega öll einhvern sem að glímir við þennan vágest og þess vegna höfðar þetta umræðefni til okkar. Bara þegar ég var að kynna þessa ráðstefnu hér í húsinu á undanförnum 2 vikum á fundum, þá kom einn bróðir til dæmis til mín strax á eftir og sagði Einar, þetta er svo frábært sem þeir gera. Kona mín, hún greindist með Alzheimer núna í vetur. Þetta er svo ótrúlega nær okkur. Mágkona mín, til dæmis, jafngömul mér, besta aldri, hún greindist líka með þennan Alzheimer á þessum síðastliðnum 12 mánuðum. Þetta er ótrúlega nálægt okkur. En við þau fengið til liðs við okkur hér í dag, á þessum fallega degi, þar sem við ætlum að fjalla þennan sjúkdóm, 4 valinkunna einstaklinga og við ætlum að ræða þennan sjúkdóm frá 4 sjónarhornum. Við fáum sjónarhorn læknisins sjúkdómin sjálfan, hvað er hann, hvernig lýsir hann sér þess aftar. Við fáum sjónarhorn Alzheimer-samtakana sem er að vinna ótrúlega gott starf í fræðslu og stuðningskerfi fyrir þá sem að lenda í þessu. Við fáum hér áhrifamikla sögu aðstandanda Alzheimer sjúklings og sjúklinga reyndar og við fáum hér sögu, reynslusögu prestsins sem hefur hérna unnið við og komist í návígi við þennan sjúkdóm.
örlítið aðeins praktískar upplýsingar. Við munum fyrst fá hér setningar ávarp, við munum svo fá tvö erindi fyrir geðin og eftir fyrstu tvö erindin þá kaffihlé og það fer fram hérna frammi á göngunum og það eru salerni og fatengi svo hann er í hérna kjallara. Eftir kaffihlé sem verður bara stutt 20 mínútur þá bætast við tvö erindi og að þeim loknum þá verður hér pallborð og þá munum við aðeins svona breyta hér til og fjórir munu sita hér í pallborði. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, bara við erum öll hjartanlega velkomin og nú langar mig til að bjóða hér og byrja mig að koma hér upp Guðmund Kári Tómasson. Hann er oddviti fræðaráðs frímorreglunar, hann er einn af æðstu stjórnendum reglunar og flytur nú setningar ávar. Gerðu svo vel Guðmundur. Ráðstefnustjóri, bræður, systur og aðrir gestir. Á lífsgöngu okkar stöndum við frammi fyrir margvíslegum áskorunum. Dæmi slíkt eru alvarleg veikindi, okkar eigin, ástvina okkar og annarra samferðamanna. Umfjöllunarefni þessara ráðstefni hér í dag er Alzheimer sjúkdómurinn og aðrir heilabilunar sjúkdómar. Með hækkandi meðalaldri og auknum ævilíkum er ekki ólíklegt að innan fjölskyldu okkar meðal bræðra, systra eða vinahópi greinist fyrr eða síðar einhver með Alzheimer eða aðra heilabiluna sjúkdóma. Í hugum marga tengjast slíkir sjúkdómar einhverjum þeim sem eru komnir á efri ár en slíkt þarf þó ekki alltaf að vera raunin. Skilningur, fræðsla og stuðningur eru þó afar þýðingamiklir þættir til að takast á við breyttan veruleika fyrir alla hlutaðeigandi. Og á þessum vettvangi vindur læknavísindum einnig fram á sviði greininga, rannsókna, lyfjaþróunar og meðferða. Frímúrarareglan starfrækir sérstakan mannúðar og menningarsjóð, frímúrarasjóði. Og ráðstöfunarfé sjóðsins er alfarið framlag bræðra. Síðastliðin 20 ár hefur sjóðurinn veitt styrki til 23 aðila, samtals að verðmæti rúmlega 190 milljónum króna á núverandi verðlagi. Hlutfallslega stærsti hluti styrkjana, eða 38% þeirra, hefur runnið til rannsóknarverkefna á sviði læknavísinda, meðal annars með tengslu þá sjúkdóma sem eru til umfjöllunar hér í dag. Og stærsti einstaki móttakandi styrkja í þessum flokki er Landspítalinn. Þá hafa rúmlega 30% veittra styrkja runnið til hjálparsamtaka og til neyðar aðstoðar. Þriðji stærsti hópur styrkþega eru svo hagsmunasamtök í þágu sjúkra með 16% hlutdeild. Þó ekki sé hér háar fjárhæðir að ræða í hinu stóra samhengi, þá miða þær engu að síður af því að bæta lífsgæði og meðhöndlun þeirra sem í hlut eiga og í anda þess mannræktar markmiðs sem frímúrarareglan hefur að leiðarljósi. Í janúar 2004 gaf fræðaráð frímúrarareglunar út lítið rit sem ber heitið Bróður kærleikur. Þar er meðalans tekið til umfjöllun af mannleg samskipti og hvað okkur ber að hafa í huga í samskiptum við aðra ekki síst þá sem eldri eru eða sjúkir. Siðferði, samlíðun, umhyggja, umburðalindi, þagmælska og traust eru þar tilgreind sem lykilatriði sem og að virða rétt samferðamanna okkar til að vera þeir sjálfir og standa vörð eigin lífsinn og sjálfsmynd. Á blaðsíðu 22 í þessu riti stuttur kafli sem ber heitið Elli glöp. Og þar segir meðal annars tilvitnun hefst. Elli glöp má skýra sem andlega hrörnun sem tengist einhverjum rökrænum eiginleikum manna, svo sem minni, og hæfileikanum til að staðsetja sjálfan sig. Þetta stafar af fækkun eða skemmdum á heilafrumum og getur til dæmis orsakast af sjúkdómum eins og æðakölkun eða Alzheimer.
Þessi einkenni hrjá marga hinna eldri og verulega líkur eru á að við munum meðal annars eiga samskipti við fólk sem á við slíka erfiðleika að etja. Og ennfremur segir, þegar við umgangun sjúklinga sem þjásta þessum sjúkdómi, föllum við oft í þá gryfju að meðhöndla þá sem börn. Það megum við hins vegar alls ekki gera. Okkur ber að umgangast þá af virðingu og ræða við þá sem jafningja til vitnu líkur. En þetta á jafnt við í dag og árið 2004 þegar bæklingum var gefin út. En frá þeim tíma hafa hins orðið mikla framfærir í skilningi á orsökum þeirra sjúkdóma sem fjallað verður hér og mögulegum meðferðarúrræðum sem draga úr einkennum og hægja á framþróun þeirra. Kæru ráðstefnugestir, í dag munum við fá að njóta fræðslu fagfólks með sérþekkingu á Alzheimer og öðrum heilabilunar sjúkdómum og fólks með reynslu og þekkingu á meðhöndlun og stuðningi við þá sem greinst hafa og hvernig ættingjar og vinir geta veitt aðstoð og stuðning. Við munum einnig heyra persónulega reynslusögu. Allt miðar þetta því að gera okkur hæfari til að takast á við þar aðstæður sem við kunnum að standa frammi fyrir þegar og ef einhver okkur nákominn greinist með Alzheimer eða aðra heilabilunar sjúkdóma. Að takast á við áfallið, að vinna úr því og lifa við breyttar aðstæður. Takk. Þess að þekki verið þetta Guðmundur. Jæja, þá er komið hér að fyrsta frummælandanum og ég vil bjóða þér velkomna, Steinunni Þórðardóttur. Steinunni, viltu koma kannski aðeins upp meðan að svona ég kynni þig? Steinunni er öldrunarlæknir, yfirlæknir heilabilunar hluta öldrunarlækninga deildar Landspítala, mjög langur titill. En fyrst og fremst er hún sérfræðingur á sviði öldrunarlækninga, Alzheimer og heilabilun. Og við kannski könnum staðins við hana í sjónvarpinu. Hún er nýkjörin formaður Læknafélags Íslands og bara núna fyrir þessu ári. En Steinunn, gjöra svo vel. Kæra þakkir fyrir kynninguna og kæra þakkir fyrir að bjóða mér hingað í dag. Það virkilega ánægilegt að koma og vera með ykkur. Þessi dagskrá mjög metnaðarfull og gaman að sjá svona marga. Og ég fekk stórt verkefni sem að ég vona, eins og þessi titill erindisins ber með sér. Þegar heilinn tekur að bila, orsök, afleiðing, Alzheimer sjúkdómurinn, einkenni og þróun og ég ætla samt að einbeita mér að Alzheimer sjúkdómi en eins og kom fram hérna áðan þá eru fleiri heilabiluna sjúkdómur til heldur en Alzheimer. Og ég vona ég nái að klára þetta nokkuð vel á svona 20-25 mínútum. Og mér langar að byrja á þessu og mér finnst mikilvægt að við skilgreinum hvað er átt við þegar við erum að tala heilabilun vegna þess að það stundum svolítið ruglingur varðandi öll þessi hugtök. Og í stuttu máli þá heilabilun lýsing á því ástandi þegar einstaklingur þarf meira að minna reiða sig á aðra vegna skerðingar og vitrarni getu og hugsun, en þetta felur ekki í sér tiltekna orsök. Þannig að heilabilun þýðir í rauninni bara maður sé komið með ákveðin einkenni og svo ýmislegt sem getur valdið heilabilun. Það ýmsir sjúkdómar og það líka ýmislegt annað sem mögulega viðsnúanlegt, læknanlegt sem getur staðið á baki þessum einkennum. Og bara til þess að sýna það, þetta er náttúrulega bara mjög gróft, en mér finnst flott þessi regnklif heilabilun, þetta er regnklif að hugtak og undir þessari regnklif eru ýmsir sjúkdómar og þar er Alzheimer sjúkdóm algengastur. Það er þess að algengastu sjúkdómurinn sem veldur heilabilun þessum einkennum. Og hérna á þessari mynd þá stendur þetta síðan svona 60-80% heilabiluna tilveika sé vegna Alzheimer. 80% er kannski frekar vel í lagt að það sé svo stór hluti, en þetta er allavega vel rúmlega 60% og þessna erum við þetta með talsvert mikla áherslu á Alzheimer sjúkdóm meðal annars í rannsóknum. Svo erum við með sjaldgæfari sjúkdóma sem þó eru algengir vegna að þetta er svo stór hópur sem að þjáist af heilabilun og það er Levi sjúkdómur og ég get ímyndað mér að margir hafi heyrt af þessum sjúkdómum líka. Það er það sem stendur hann á myndinni vaskular demensía, það er æðavitglöp eða einmitt heilabilun vegna æðakölkunar. Svo erum við með framheilabilun
Parkinson sjúkdóm, Huntington sjúkdóm og í raun yfir 100 óalgengari ástæður fyrir heilabilun. Þannig að þetta er flóki fyrirbæri og margir sjúkdómar sem að heyra undir þessa reglif. Nú, mér finnst þetta mjög hérna, fínglæra. Þetta er mynd sem að fylgdi grein sem að birtist í Lancet sem er eitt af virtustu læknatímaritum heims árið 2020 og það sem að búið að fara mjög vel yfir áhættu þetta þess að fá heilabilun. Og þeir eru í raun 12 skilgreindir áhættu þetta sem eru þekktir í það og bara ef ég rúli gegnum þetta þá var þetta hérna, hreyfingaleysi, reykingar, óhófleg neysla áfengis, svo er loftmengun áhættu þáttur sem hann bara nýlega var hérna, tengdur heilabilun og sama með höfuðáverka. Og þannig erum við aftur að horfa á íþróttamenn sem hefur verið að skalla bolta mikið, við erum að horfa á boxara, fólk sem hefur orðið fyrir endurteknum höfuðhöggum virðist í aukinni áhættu. Og svo erum við með þarna í rauninni skort á félagslegum tengslum, minni menntun, ofþyngd, háþrýsting, sykursýki, þunglyndi og heyrnatap. Og mér finnst þetta með heyrnatap líka mjög áhugavert vegna þess að heyrnatap er ábyrgt fyrir ansi mörgum heilabilunartilvikum virðist vera. Virðist vera ansi sterkur áhættuþáttur. Og þetta er eitthvað sem við vissum heldur ekki af fyrir en alveg nýlega. Þannig að ég legg mikla áherslu á það að meðhöndla heyrnatap eins snemma og vel og hægt er vegna þess að það virðist vera þarna tenging. Og ef fólk vill kynna sér þessa áhættuþætti betur, þá mæli ég með þessari grein. Þetta er mjög vönduð umfjöllun um áhættuþættina. Og þetta er líkurinn, þetta er svolítið smátt. Ég biðst afsökunar á því og ég get svo sem bara sagt frá því, ég veit ekki hvort það sjáist vel þessi myndana til hægri. En hún er í rauninni bara til að sína okkur tímalínuna hvenær þessir áhættuþættir hafa mest áhrif. Það er nefnilega skipti máli hvað er til staðar hvenær á ævinni. Eins og lágt menntunarstig, það hefur mest áhrif á yngri árum. Svo erum við með þess að þennan miðjuhóparna, heyrnartap, höfuðáverkar, hár blóðþrýstingur, ofneysla áfengis og offita. Þetta virkar er mest áhætta af þessum þáttum um miðja ævina og svo þessum neðstu á seinni hluta ævinar. En samanlagt þá eru þessir áhættu þáttir ábyrgir fyrir 40% heilabiluna tilveika. 60% er ekki skýrt af þessum áhættu þáttum. Þannig að þótt að maður sé með allt þetta í raunum að sé ekki með neina af þeim, þá getur maður samt fengið heilabilunarsjúkdóm. Og þar eru erfðir hans sig sterkar, sérstaklega í Alzheimer-sjúkdómi. Já, heyrist illa í mér. Ég heyrið alveg í mér aftast núna. Já, afsakið. Ég átta mig, ég heyri svo rosalega vel í sjálfri mér nefnilega. En ef ég fer síðan yfir í Alzheimer, vegna þess að Alzheimer sjúkdómurinn er umfjöllunarefni dagsins, þá er þetta eru tölur frá bandarísku Alzheimer samtökunum sem að halda í rauninni svona gagnabankum ýmsar tölur tengdar Alzheimer sjúkdómi sem er birta árlega. Og þetta er frá 2020. Og Alzheimer sjúkdómur er sjötta algengasta dánarorsökin í Bandaríkjunum og hefur verið sjötta algengasta dánarorsökin mjög lengi. Og ef maður horfir á þessa 10 algengustu sjúkdóma sem að leiða fólk til dauða, þá er Alzheimer sjúkdómur eini sjúkdómurinn, þar sem ekki er komin lækning eða meðferð sem hefur raunveruleg áhrif á undirliggjandi orsakir sjúkdómsins. Þannig að við erum komin styst á veg með Alzheimer af öllum þessum 10 algengustu dánarorsökum þótt að hann sé þarna svona ofarlega á lista. Og svo kemur þarna fram að það eru fleiri en 5 miljónir bandaríkjamanna sem eru með Alzheimer sjúkdóm. Og ef maður heimfæri þá í Ísland, þá erum við að tala 5.000 einstaklinga. Ég á svolítið erfitt með að sjá fyrir mér við að það séu það margir hérna, en það kannski er samt nálægti þegar maður horfir á þegar þessi sjúkdómur náttúrulega hann varir í mörg ár. Og við erum komið með heilabilunar gagnagrunn á Landspítalanum til þess í raunin að fá okkar eigin tölur, en við erum því miður ekki komið það langt að geta birt þær, en það ætti svo sem ekki að vera ólíkt öðrum löndum í hinum vestrana heimi. Og svo þannig einn af hverjum þremur eldri einstaklingum deyr með Alzheimer eða annan heilabilunarsjúkdóm, þetta er það algengt. Og þarna neðst, ég ætla ekki að fara í allar þessar tölur, en þarna neðst kemur fram árið 2020, þá var kostnaður við Alzheimer sjúkdóm í Bandaríkjunum 305 biljónir dollara og þá er ég að tala bæði kostnaður við meðferð, umönnun og svo óbeinan kostnað aðstandenda. Og menn spá því að árið 2050 verði þetta orðið 1,1 trilljón bandaríkjadala og þetta eru bara upphæðir sem er rosalega erfitt að
ímynda sér, þetta er svo rosalega miklu peningar. Og mér er alltaf því að tala peninga, þá er það aukaatriði fyrir mér, það að lækna sjúkdóminn alltaf fyrst og fremst að lyfta sjúkdómsbyrðinni af þeim sem þjást á þessum sjúkdómum. En maður verður samt alltaf að taka peningana inn í myndina líka og ég reiknaði þetta út ykkur tímann. Að ef við værum að sjá sambærilega tölur á Íslandi 2050, þá værum við að eyða öllu því sem við eyðum í dag í allt heilbrigðiskerfið, bara í Alzheimer sjúkdóm. Þannig getur rétt ímyndað eitthvað hvað er mikilvægt að það verði eitthvað hreyfing á þessum málum. Og svo er eitt af vandamálunum þetta, þessi glæri frá 2015 sem sýnir okkur hversu miklu hefur verið eitt í rannsóknir á Alzheimer sjúkdómi með við krabbamein. Og ef þeir sýnir þessa glæru, ég vil heldur ekki gera lítið úr því fjármagni sem er veitt í rannsóknir á krabbameinum, það er náttúrulega mjög góðra gjalda vert, en Alzheimer sjúkdómi eru algjörlega setið á hakanum og þeir sjá þetta tífalt minna. Á meðan að kostnaði við umönnun og meðferð þeirra sem eru með Alzheimer er tvöfalt meiri heldur en kostnaðin við umönnun og meðferð þeirra sem eru með krabbamein. Og það deyja nánast jafn margir úr Alzheimer sjúkdómi og krabbameini. Sem betur fer þá lítur þetta svona út í dag. Ég var að sýna ykkur glæri frá 2015. Þá vorum við hérna niðri og það hefur orðið, þetta er nánast veldisvöxtur, aukningin á framlegum til rannsóknar Alzheimer sjúkdómi í Bandaríkjunum. Og Obama forseti hann skar upp herur gegn Alzheimer sjúkdómi, svona eins og Bandaríkjumenn gera. Hann lýsti stríði á hendur sjúkdómnum, bara flott hjá honum, en þetta er hluta því að það á að fjármagna þetta og það á að komast að lausn og það á að finna lækningu. Og út af því að menn eru farnir að opna augun fyrir mikilvægi þess að bregðast við þessum sjúkdómi og útrýmónum ef hægt er að þá fari eitthvað að gerast. En svo ég segi eitthvað síðan aðeins bara frá sjúkdómnum sjálfum, en ég veit að fólk þekkir hann misvel, þótt að eins og var líka að tala hérna upphafið þá þekki held ég flestir eitthvað sem hefur fengið Alzheimer sjúkdóm. En þetta er Alzheimer sjálfur og hans fyrsti sjúklingur. Og hann var geðlæknir í Þýskalandi í kringum aldamóti 1900 og þessi kona lagðist inn hjá honum og hún var 55 ára gömul þótt hún beri það ekki með sér á þessari mynd virðist miklu eldri. Og hann lýsti einkennum sjúkdómsins og þetta er í rauninni fyrsta lýsingin á snemm komnum Alzheimer sjúkdómi sem til er. Og það var svo merkilegt á þessum tíma að læknar voru miklu, miklu breiðar en þeir eru í dag. Hann var geðlæknir, en hann krufði líka konuna eftir hún dó og teiknaði myndir af því sem hann fann í heilanum á henni. Og mér finnst þetta bara alltaf svolítið áhugavert að sýna þetta, kannski bara meir í sögulegu samhengi. Að þannig er hann að teikna það sem við vitum er einkennandi fyrir Alzheimer sjúkdóm í heila og er eitthvað sem við erum ennþann dag í dag að leita að og greina. Og til þess að hafa aðeins, ég ætla ekki að reyna að útskýra það nákvæmlega hvernig að teikna þarna en mér finnst þetta bara fallega myndir. En það sem er einkennandi fyrir Alzheimer sjúkdóm í heilanum, það eru, býtum við, erum að reyna að finna bendilinn. Já, hérna er hann. Þessi hérna flekkir sem kallast amyloid plaques eða amyloid skellur. Þetta er uppsöfnun á prótíni sem heitir amyloid. Og það er í rauninni ekki vitað alltaf af hverju þetta byrjar að safnast upp í heilanum hjá sumum en ekki öðrum. En þó eru sumum með sterkan erfðaþátt sem veldur því annarkvort þeir framleiða mikið af þessu eða þeir hreinsa það ekki nógu hratt út. Þannig að þetta fer að safnast upp. Og líkaminn upplifir þetta sem aðskotahlut, setur ónæmiskerfið á stað til að reyna að losa sig við þetta og það myndar bólgu og drep út frá því sem að veldur skaða á heilanum. Æ, því er hérna voða klöguleg með þetta afsaki. Og svo erum við með inn í sjálfu, þetta er satt fyrir utan taugafrumurnar, inn í þeim erum við með þessar neurofibrillary tangles eða taugatrefjaflækjur eins og það heitir á íslensku. Og þetta er gert úr táprótíni. Það eru þessi tvö prótín sem eru einkennandi fyrir Alzheimer sjúkdóm. Amyloid og tá. Táprótíni er inn í taugafrumum hjá okkur öllum og styður bara við það að þær séu eðlilegra lögun. En í Alzheimer sjúkdómi þá fer þetta klumpast upp sem veldur því að taugafruman missir þessa eðlilegu lögun sína. Hún missir tækifæri til að tala við aðra taugafrumur og endar með því að visna og deyja. Þannig að menn, og þetta er allt vitað, að þessi prótín eru þannig að þeir eru hlut á orsökinni, en að bregðast við því, það er það sem hefur verið að flækjast fyrir mönnum.
Og eins og þið sjáum líka á þessari mynd, þá verður almenn rýrnun á heila út af þessu. Þetta er mjög gróf tímalína á ensku, ég fer bara í gegnum hana, en þetta er gróf tímalína varðandi hvernig Alzheimer sjúkdómur birtist stig frá stigi. Og það sem er kannski erfiðast við þetta, er þetta fyrsta stig hér, að það verða þessar breytingar í heila áður en nokkur einkenni koma fram. Þannig að við erum komið með þetta amyloid og þetta tá í heilan, án þess að finna neitt fyrir því, og getum gengið með þetta, þessar breytingar í 10, 15, jafnvel 20 ár, áður en fyrstu einkennin koma fram. Og það hefur verið það sem er talið vera vandamáli við það meðhöndla Alzheimer, að þegar einkennin koma fram þá eru þessar breytingar búin að vera til staðar svo lengi að það er kannski of seint að bregðast við þeim á þeim tímapunkti. Að maður þyrfti helst að byrja fyrir. Og svo það fyrsta sem gerist, það fyrsta sem að við komum til að finna fyrir, það er þetta hérna stig 2, það er bara svona mjög vægar breytingar á hugsun og þá langa oftast skammtímaminni. Það er þess að muna nýlega atburði, ástvinni taka eftir að fólk fyrir að endurtaka sig, spyrjum sömu hlutina, eiga erfitt með að muna eitthvað sem gerðist nýlega. Langtímaminnið er ekki hluta þessu. Það sem er komið í langtímaminnið, það er í geymslu á öðrum stað og er þar þannig að fólk mann betur eldri tíma og eldri uppákomur, en það er þetta að skrá nýjar upplýsingar í minnið sem er vandamál. Og þetta er ekki algilt að Alzheimer sjúkdómur byrja svona eða það er algengast. Og eins og ég segi, þetta eru væg einkenni og þetta er kallað þá væg vitræn skerðing í upphafi. Þetta er þá á því stigi að maður getur algjörlega að bjarga sér sjálfstætt, maður er ekki komin með heilabilun, en svona ákveðin merkjum byrjandi sjúkdóm. Síðan á stigi 3, þá er maður komið með væga heilabilun, sem sagt meiri minni ströflun og kannski óáttun, og svo fer sjúkdómurinn yfir í meðalsvæstna heilabilun og svo svæstna. Mér finnst þetta svolítið svona dramatísk orð, mér vantar betri orð, en þetta er þýðing á moderate og severe. Og þá verða einkenni meir og fólk fer að vera háðara öðrum. Bæðum athafnir daglegs lífs og svo að lokum fer talið oft að hverfa og fólk þekkir verð sína nánustu. En þegar ég er að tala svona um einkenni Alzheimer sjúkdóms, þá verð ég líka látað að fylgja að þessi sjúkdómur er mjög ólíkur milli einstaklinga. Þannig að þótt að þetta sé svona eitthvað dæmigert og bara mjög gróft, að þá getur hann birst öðruvísi. Þannig að þessna er líka mikilvægt þetta sé greint rétt. Og hér er ég búin að lista þetta upp, þess að sagt, hvað er svona dæmigerðast við væga, meðalsvæstna og svæstna heilabilun vegna Alzheimer. Og þegar hún er væg, þá er það þetta minnistap sem er mest áberandi, aðalega skammtímaminni. Tal örðuleika geta komið upp og þá er það ofta muna orð eða nöfn. Og það er mikilvægt að gera greinamenn á þessu og minnistapi sem verður með aldrinum. Vegna sem við fáum öll aðeins, minninu hrakar aðeins með aldrinum. Svo eru aðri þættir sem verða betri með aldrinum sem ég held að vegi það algjörlega upp. En við fáum stundum til okkar fólk sem hefur á okkur og reynist vera bara algjörlega innan eðlilegra marka. Þannig að maður skilur það, maður hugsa þetta stundum sjálfur. Bara á góð og slæma daga þegar kemur að minni. En þetta er samt eins og ég segi, það sem að fólk finnur oft fyrst fyrir og þetta mun ekki nöfn. Þessu geta fyllt skapgera breytingar og persónuleika breytingar, alls ekki alltaf. Og þá er það oft meira svona áhugaleysi, framtaksleysi, fólk dregur sig í hlé, þarf ekki að vera. Og skert dómgrind sem líkar stundum en er ekki alltaf. Þegar við erum komin á þetta moderate eða meðalsvæstna stig að þá verða oft hegðunarbreytingar og persónuleika breytingar meira áberandi. Minnistapið eykst þótt þetta sé enn aðalega skammtímaminnið. Svo kemur stundum þetta rát, eirðarleysi, árásarhneigð og rugla ástand. Það er alls ekki hjá öllum. En það getur komið fyrir og það getur verið ansi erfitt bæði fyrir þann sem er með sjúkdóminn og fyrir nánustu ættingja. Og þarna fyrir að koma meiri þörf fyrir aðstofið það sem stendur þarna ADL, það stendur fyrir athafnir daglegs lífs. Og þá er ég að tala um að klæða sig, snyrta sig, borða, þessi einfaldari þættir. Og svo lokast í þá kemur þetta meira svona yfir í hreyfitruflanir, kyngingarörðuleika, talhverfur, þarna þarf fólk mikla aðstoð og krefst yfirleitt sólaringsþjónustu. Og þetta er ef sjúkdómurinn gengur alla leið.
Og bara örstutt, ég ætla ekki að dvelja lengi við þessa mynd þar sem ég finnst gott á þessari mynd er hún sýni bara hvernig sjúkdómurinn færist frá einum stað í heilanum yfir á annan með tímanum. Þetta er vægu einkennin, hérna er væg heilabilun, hérna er meðalsvæsin og svæsin. Hann enda með því að hafa áhrif á allan heilan. Og hér er svo að meðaltali hvað hvert stig tekur langan tíma. Þessi vægu einkennir er meðaltali til staðar í 7 ár, svona tala 2 ár, 2 ár og 3 ár. En þetta eru bara meðaltöl. Og fólk er ofta að spyrja mig hvað á hverju á ég von og mér finnst ég ekki geta svara því. Ég hef séð allt frá svona 5-6 árum upp í 20 ár. Þannig að, og við höfum því miður ekki til að segja okkur fyrir hvernig einstaklingur, hvernig hans eða hennar sjúkdómur mun þróast. Ekki ennþá. En varðandi greininguna, þá eru nokkra rannsóknir sem við gerum alltaf og þetta á nú bara að standa fyrir vitrænt mat, að það er annarkvör taugasálfræðingur eða læknir, ef það er nákvæmt vitrænt mat, þá er það taugasálfræðingur sem leggur það fyrir og þá erum við að skoða mjög mismunandi svið hugsunar og bera einstaklingin saman við meðaltal, jafnaldra með svipaða menntun. Þá getum við að séð er eitthvað þarna sem er að víkja frá þessu meðaltali og þá nákvæmlega hvað og er það dæmigert fyrir ákveðin sjúkdóm til dæmis Alzheimer. Til dæmis ef þetta er bara í minninu þá fer man að gruna Alzheimer sjúkdóm. Og svo eru aðrir sjúkdómar sem birtast öðruvísi þannig að þetta getur verið mjög hjálplegt til að greina þarna á milli. Svo tökum við alltaf blóðprufur. Og þá erum við að leita líka viðsnúanlegum orsökum vegna þess að svona einkenni, þau geta líka verið út af ykkur sem við getum meðhundlað, til dæmis vítaminskorti, truflun á blóðsöldum, vanstarfsemi og skjaldkirtli. Við verðum að vera búin að fara gegnum þetta allt saman og stundum getum við snúið svona einkennum við ef það er eitthvað á þessa lund sem við finnum við þessa rannsóknir. Svo tökum við alltaf mynd af heila eða sérst mynd rannsókn annarkvort segulúmun eða tölvusneiðmynd og það er líka eins og ég var að segja til að útiloka, ég meni kannski er heilaæxli á bakvið einkennin, kannski varð heila blæðing, blóðtappi og svo getum við líka skoðað heilan með tilliti til þess hvort að sé eitthvað rýrnun til staðar sem sé þá dæmigerð fyrir eitthvað ákveðin sjúkdóm. Mynd rannsókn er aldrei nóg til þess að greina eins og Alzheimer nú styður okkur. Og svo tökum við mjög oft mænuvöku og við erum farin að gera það í miklu meira mæli en við gerðum. Vegna þess að í mænuvökunum þá getum við mælt þetta amyloid sem ég var að tala þetta prótín og líka táprótínið. Þannig ef við finnum breytingar á þessu í mænuvökunum þá erum við oft með mjög svona sterka vísbending það að Alzheimer sjúkdómur sé á bak við einkennin. Þannig að þetta er bara eitthvað sem styður okkur virkilega í okkar greiningarvinnu. Og svo ég minnist það svo jáendaskannan líka, hann gerir svipaða hluti og þið munir nú eftir honum Kára og hvað hann var nú ógæstlega fúll yfir því að hvað það tók Landspítalann langan tíma að koma sig í gagnið og hann vildi að þjóðminjavörður yrði hann við opnirina. Þannig að það er skemmtilt, ég er alveg sammálanum, þetta var þvílíkur seinagangur. En það var meðal annars vegna rannsókna íslenskra erfðagreiningar á Alzheimer sjúkdómi sem hann hafði mikinn áhuga á því að þessi jáundaskanni kemist í gagnið. Og hér sést skanninn við sama tækifæri og menn svolítið lúpulegir, það bara verður að sést. En við notum hann svolítið, aðalega þegar við getum ekki tekið mænuvöku, það er minna mál að taka mænuvöku, en þótt að hljómi náttúrulega ekki sem skemmtileg rannsókn. En ef það er ekki hægt af ykkurum ástæðum, þá fer fólk í þessa rannsókn og þetta er mjög flott rannsókn. Eins og við sjáum hér erum við með heilbrigðan einstakling, hérna megin, hinu megin, hægra megin, einstakling með Alzheimer, sjúkdóm. Og þetta er svona, maður bara sér þetta í rauninni í lit í jáendaskannunum. Og hérna efri tvær myndina sýna táprótínið. Og hér lýsir heilin upp þannig að það er mikið táprótín í heilanum. Þetta sjáum við bara myndrænt. Og hérna niður er amyloid og hér er mikið amyloid, hér er ekkert. Og við erum því miður ekki komið með tápetta ennþá ef við erum með amyloidpetta en við getum séð amyloid í lifandi einstaklingu með þessari myndgreiningu. Áður var það bara hægt í krufningu. Þannig að þetta eru mikla tækniframfari við greiningu. Við erum í rauninni með mjög góð greiningatæki og okkur vanta bara meðferðina. Og svo ég ljúki á bara rétt að minnast á hvað er í pípunum þar að það sem við höfum við Alzheimer sjúkdómi, þetta er bara mjög gróft svona hvað maður að segja, graf, þetta er bara svona til að útskýra
að hér erum við með upphafengjana og hér erum við með sérst æviskeið sjúklingsins með sjúkdóminn. Hér erum við með lífsgæði og eins og ég segi, þetta er óbóðslega mikil einföldun. En gula línan sýnir bara svona hvernig þetta breytist, hvernig sjúkdómsgangurinn er. Ef þú setur en einkennameðferð, eins og meðferðna sem við erum með í búði í dag, sem er sérst á markaðnum, þá myndi það fylgja þessari rauðu línu. Maður eigur lífsgæði tímabundið, en endapunktur gulu og rauðu línuna er sá sami. Við höfum ekki áhrif á sjúkdóminn sjálfan, þannig að við erum ekki að hægja á eða senka neinu. En við fáum kannski tímabundið betri líðan. Og þessi lyf sem við erum með í dag, þau eru mjög einstaklingsbundið líka hversu vel þau virka á fólk. Sumir finna klárlega að þetta hjálpar meðan aðrir finna ekki neitt. Þannig að eina leiðin fyrir mann til að vita hver er bara að prófa. En það sem við viljum með þetta sjá er græna línan, við viljum bara lækna þennan sjúkdóm. Og það næst best að vera að hægja verulega á honum sem er þá bláa línan. Þannig að þetta er það sem við erum að bíða eftir. Og örstutt það hvernig þetta er hugsað, það sem er mest verið að skoða er beta-amyloidið, þannig að erðafræðin bendur okkur mjög sterkt á það sem, eða amyloid-prótíni sem orsakavaldin, að þá einhvern veginn komi í veg fyrir að það myndist eða hreinsa það upp annarkvort. Og það er klift, þetta er það sem þetta græna, þetta er lítið prótín sem er klift úr stærra prótíni af tveimur enzýmum. Og það annars vegar viljum við bara stoppa þessi enzým af, þannig að þau geta ekki klift stóra prótíni, þannig að þá losnar aldrei neitt amyloid. Eða, þetta sést nú kannski ekki mjög vel, gefa mótefni sem að bindast þessu og láta líkamann hreinsa þetta út. Og við erum komin með þannig mótefni, það eru til mótefni sem gera þetta. Fleiri neitt. Og hérna sést ávinningurinn, að hér erum við með heila, svo vorum að skoða á þann með jáendaskönnun, sem eru með mikið amyloid, þetta eru heilar einstaklingar með Alzheimer sjúkdóm. Og svo árið setna, það er hérna neðri línan, þá sjáðu þið hvernig þetta lítur út hjá mismunandi hópum, þeim sem fengur lyfleysu, lágan skammt á mótefnum, meðalstóran skammt og svo stóran skammt. Og þeir sem fengur stóran skammt, þeir voru lausir við amyloidi, það var alveg farið. Þannig að þetta klárlega lyfi gerir þetta, það hreinsar þetta út. En það sem að reyndist vera vonbrigði og vandamál er einkennin. Í tengslum við það að maður ná að hreinsa amyloidið út, þá er fólkinu samt að fara aftur. Og við erum með sko grænu línuna hérna, þetta sýnir þá sem fengu lyfið, gráa línan er þeir sem fengu lyfleysu og hér erum við að mæla vitræna getu og hér erum við með tíma. Og þið sjáðu að þessum 76 vikum þá fer þeim sem fengu lyfið aftur, fengu það ekki segja, en þeir sem fengu lyfið, þeim fór líka aftur, bara ekki eins mikið. Og það er 32% munur þarna. Og Alzheimer samtökin í Bandaríkjunum segja okkur fyrst þetta bara nóg. Við viljum bara fá þetta, þú veist 32% er bara miklu meira en að hafa ekki neitt. En þetta er dýrt lyf og þetta er umræða sem er mjög lífleg og þetta lyf, eitt af þessum lyfum er komið á markað í Bandaríkjunum. Þannig að það og hefur verið síðastliði ár. Þannig sumar fáum við fréttir af því hvernig það gekk og hvort það sé þá að fara á marka á fleiri stöðum. Þannig að lokum varandi framtíðina, þá velti ég fyrir mér, munum við skima fyrir Alzheimer sjúkdómi eða þessum breytingum á miðjum aldri af því að sjúkdómur nefnir þetta langa forstig, að við finnum bara já, þessi einstaklingur er farin að hlaða upp þessu amyloidi, nú þurfum við að grípa inn í strax, munum við geta nota blóðprufu til að greina þetta, það eru komnar blóðprufu til að greina amyloid og tá, það þá bara fínpústaðar. Og munum við þá geta beitt snemmtækri meðferð, stoppa þetta af áður en einkennin byrja. Og mun það þá beinast gegn amyloid, tá, bólgu, ykkur öðru. Þetta eru spurningar sem við erum ekki búin að svara. En það er hröð þróun sem betur fer og ég er alltaf bjartsýn, ég er búin að vera þetta alltaf lengi. En á endanum þá mun það borga sig, ég er alveg viss um það. Þannig þetta eru spennandi tímar, akkurat varandi heilabiljun og Alzheimer. Þakka bara kærlega fyrir, góða áhörð. Innilegustu þakki fyrir þetta, Steinunn, afar fróðlegt. Og ég ætla að segja við ykkur að hérna á eftir þá verða pallborðsumræður og þá er einmitt tækifæri til þess að koma með spurningar til þeirra sem að flytja erindi hér í dag. Þannig nú er bara að undirbúa spurninguna og tökum við þeim við því svo eftir. Vilborg
Gunnarsdóttir, má ég byrðum að koma hér upp. Vilborg er framkvæmdastjóri Alzheimer samtakana og við höfum átt í láni að fagna að vinna með þeim að undirbúningi þessara ráðstefnu. Þetta er félag áhuga fólks og aðstandenda Alzheimer sjúklinga og hún ætlar að leiða okkur í svona sannleikann það hvað gerist eftir greininguna, hvað gerist þá og hvað tekur við. Vilborg, gerðu svo vel. Komið sæl og kærar þakkir fyrir að koma svona mörg hér í dag og mér langar að þakka líka sérstaklega vel undirbúningsnefndinni að hafa látið sér þetta það í hug að tala Alzheimer af því að við sem hrærumst í þessu alla daga við viljum tala sem allra mest heilabilun og það er ekki af því að það sé svona sérstaklega skemmtilegt heldur við bara teljum það svo nauðsynlegt að tala þennan sjúkdóm opinskátt við náttúrulega það hefur síður eins og alltaf verið þannig. En kynningin mín, hún heitir Greining staðfest, hvað svo? Og það er akkurat það sem við hjá Alzheimer samtökunum, þetta er svona mjög algeng spurning sem við fáum. Ég ætla að reyna að vera með einhver svona úrræði til betri líðunar en eins og Steinunn sagði að þá er þetta afskaplega einstaklingsbundin sjúkdómur, mjög mismunandi hvernig hann leggst á fólk, hversu hratt hann gengur og bara hreinlega hvernig fjölskyldan tekur þessu, hversu sumir standi í þessu einir, aðrir hafa ríkt og gott bakland. En Alzheimer samtökin hafa nú slitið baskónum, þau voru stofnuð árið 1985 og þá voru þetta, hét þetta félag aðstandenda Alzheimer sjúklinga. Og það var náttúrulega kannski bara ekkit óeðlilegt að því þetta er fjölskyldu sjúkdómur og leggst oft þungt á aðstandendur. Hlutverkið hefur breyst í tímans rás og núna er þetta hagsmunafélag bæði sjúklinga og aðstandenda. Og það sem okkur finnst svo ánægilegt er að með aukinu umræðu þá hefur sjúklingurinn sjálfur í auknum mæli fer hann að koma sjálfur til okkar að leita ráða. Nú, við rekum Alzheimer samtökin, þau reka í dag, þrjár sérhæðar dagþjálfanir fyrir fólk með heilabilunarsjúkdóma. Og þetta er þá fólk sem að býr ennþá heima en getur ekki verið eitt heima, er orðið það lasið. Síðan erum við nýbúin að taka í notkun þjónustumistu sem við köllum Seglan og hún er ætlu fólki á fyrri stigum, þá sem eru nýgreindir eða eru skammt á við komnir með sinn sjúkdóm. Og ég ætla að sýna ykkur bara hérna rétt, þetta eru húsin okkar sem við segjum, það eru nýju svona hús á eða einingar á höfuðborgarsvæðinu, en við rekum þessi þrjú og það er Fríðuhús sem er við Austurbrún í Reykjavík, Maríuhús er í Blesugróf og Drafnarhús í Hafnarfirði og við erum svo lánsum að það eru sveitafélagin Reykjavík og Hafnarfirði sem að útvega okkur þessi húsnæðin í Blesugróf og Hafnarfirði en við eigum sjálf húseignina, fasteignina við Austurbrún. Nú svo vorum við núna bara rétt fyrir áramót að flytja í þetta gullfallega hús sem er gamli samt í Jósefsspítalinn í Hafnarfirði. Hann hefur núna fengið nýtt hlutverk og yfirskriftin þar og hugmyndafræðin þar er lífsgæði. Þetta heitir lífsgæðasetur og í því starfa núna margir svona minni hérna rekstraraðilar, hérna sálfræðingar, jóka, markþjálfar og síðan var ákveðið að hafa tvo svona stóra kjarna og þannig að þriðju hæðinni erum við öðrum megin og Parkinson samtökin eru hinum megin. Og þarna rekum við þjónustumiðstöðina Seglan og þarna er þangað er byrjaðir að koma þjónustu þegar og það eru bæði þeir sem eru veikir og aðstandendur. Við erum líka að bjóða aðstandendum stuðning þarna til dæmis í formi samtala við sálfræðing sem er í starfi hjá okkur. Ég gæti talað Segluna hérna í allan dag, þetta er búið að hjartans mál hjá okkur og verkefnastjóri Segluna er nú stödd hérna í dag og við höfum átt afskaplega bara annað sama tíma upp á síkastið eða opna Segluna. En það sem við erum að gera í Seglunni, það er, já, eins og ég sagði, að þjónusta þennan hóp sem er styttra á veg komin með sinn sjúkdóm. Við erum með fyrirmyndir, við horfum svolítið á ljósið sem er að reyndar fyrir fólk með krabbamein, en okkur fannst þjónustan sem þar er veitt hæfa vel þessum hópi og við myndum gjarnan við sáum fyrir okkur
að þetta gætum við kannski svolítið speglað. Og að sjálfsögð erum við mjög góðu sambandi við öldrunarlækna og við Steinun erum bara vinkonir í dag og fleiri læknar, öldrunarlæknar sem að við að sjálfsögðu leitum ráða hjá og leitum eftir bara ráðgjöf frá hvaða þjónustu eigum að veita. Við leitum líka til þeirra sem voru sjálfu veikir, við leitum til fjölskyldna og aðstandenda bara hvaða þjónustu eigum að bjóða. Þetta er við fyrir, það er fleiri fyrirmyndir, þetta er til dæmis til í Danmörku. Þar er eining sem heitir Kallerupvæ og við erum svolítið búin að horfa hvaða þjónusta er veitt þar. Og við teljum að þessi þjónusta verði bylting í þjónustu við þennan hóp og ég trúi því að það líði ekki mörg ár þangað til að það þurfa að opna fleiri svona einingar um höfuðborgarsvæðið og helst víðar. En iðjuþjálfunin er hugmyndafræðin sem við byggjum á. Nú, við hefðum aldrei getað opnað þessa einingu án stuðnings bæði Hafnarfjarðarbæjar sem að það velviljar að hleypa okkur inn í þetta fallega hús. Þeir tilkynntu okkur samt þegar þeir sögðu já að þeir ætluðu ekki að fara endurinn neitt þarna sjálfur. Við þyrftum þá bara að sjá mynda. Og við vorum svo lánsum að komast í kynni við forsvarsmenn styrtar og líknarsjóðs Oddfellóa. Og þá voru þeir sem tóku að sér algjörlega endur innréttingu á þessari hæð. Hún var nánast gerð fokheld og núna er þar fullbúin aðstaða fyrir okkur og Parkinson samtökin. Og þessi framkvæmd, hún var kostnaðarmetin og ég verður sem sagt í formi þess að við verðum leigulaus þarna í 15 ár. Þannig að kostnaðarinn er metin okkur til hagsbóta. Þannig við þurfum ekki að greiða leigu í 15 ár og það munna nú alveg um það. Nú, Alzheimer samtökin, við erum nú alveg bara með 2,3 stöðugildi og finnst okkur vera að gera samt alveg heilmikið. Það er mjög mikið leita til okkur eftir ráðgjöf og það er ýmist hægt að hringja og bóka tíma hjá ráðgjafa eða hringja. Við þurfum oft að veita ítarlegri ráðgjöf og þá höfum við lögfræðing á hliðalínunni sem að veitir félögum lögfræði ráðgjöf og öll þessi ráðgjöf er félögum að kostnaðalausu. Við erum með stuðningshópa fyrir þess að þrisvar í mánu og það eru aðstandendur koma í stuðningshópa, yngri afkomendur koma og skjólstæðingarnir sjálfi, við erum nýbyrjuð að bjóða þeim upp á stuðningshópa og það er sálfræðingur nokkar sem að stýrir þessari vinnu. Og það er þetta að sjá allt þetta á heimasíðunni hjá okkur. Hjá okkur eru starfandi hópur sem kallar sig frumkvöla og þetta er í rauninni hópur einstaklingar sem hafa veikst af heilabilun og þeirra aðstandendur sem er að vinna svona að hagsmuna málum síns hóps og þau eru með fulltrúa til dæmis í Alzheimer Europe sem er Evrópusamtök félaga og síðan bara starfa þau bæði, sem þetta er svona jafningjastöðningur, en þau eru líka afskaplega dugleg að vekja athygli á sér með ýmsum hætti og styðja hvert annað sem er svo mikilvægt. Og þegar ég spurði þau hvað eigum við að gera fyrir ykkur í seglunni og þá sögðu bara, þið bara gerðu það sem við þurftum, þið leiddu okkur saman og kynntu okkur fyrir hvort öðru. Og við erum búin að finna svo mikinn stuðning af því að hitta hvert annað og spegla okkur í stöðu hvers annars. Nú, við erum mánaðarlega eða við erum með fræðslufundi sem eru þeim er streymt og það eru til upptökur á þeim og við erum duglega að vísa í þessa fundi þegar það er verið að leita ráða hjá okkur. Alzheimerskaffi hefur reyndar ekki farið fram í 2 ár út af dálitlu, en við ætlum nú að reyna að fara að taka upp þráðin aftur. Þetta er svona alþjóðlegt fyrirbæri, þar sem að fólk kemur og drekkur saman kaffi, fær fræðslu og jafnvel syngur og spilar saman. Við erum töluvert líka að halda fræðslufundi utan hús. Það eru sem betur fer að þá eru heilbrigðisstofnanir og menntastofnanir sem að leita til okkar og byggja okkur að koma og vera með fræðslu og okkur finnst það sérstaklega gott þegar við erum beðin að fræða starfsfólk inn á öldrunarstofnunum. Vegna þess að þegar við höfum verið að fara inn á stofnanir að þá því miður að þá sjáum við að þar er oft mjög ábótavant þjálfun starfsmanna. Og það þyrfti svo lítið til að þjálfa fólkið upp.
Og við erum núna að vona, því það sem við viljum spýta í núna, það er fræðslan eins og þessi. Það er alltaf mjög ánægilegt þegar það er verið að fræða sjúkdómana. Að við keyptum okkur streymisgræjur, eins og þær sem við erum að nota hér, og við ætlum að fara að taka upp meira segja ráðleggingar hjúkunarfræðinga hvernig áttu að baða, hvernig áttu að raka einstakling með heilabilun. Þannig að ég vona að þetta muni koma að gagni. Tekjurnar, það er ekkert gaman að tala tekjur Alzheimer-samtakanna, þannig að þetta er bara svolítið hark. Það halda mjög margir almannaheilla félög séu bara á vænum ríkisstyrk, en svo er alls ekki. Ég segi þarna eftir verkefni tengdur styrkur frá ríkinu. Við fengum 5 miljónir í ár og það er allt og sumt. Við fáum stóran hluta á okkar rekstratekjum, nú er ég að tala bara Alzheimer-samtökin, frá Öryrkjabandalaginu gegnum lottópeninga. Reykjavíkurmaraþonið hefur verið stærsta tekjulindin okkar og eins og þið vitið þá hefur það ekki farið fram síðastliðin 2 ár. Við erum að selja minningakort, við erum með vefveslu, með bækur og hálsmenn. Við erum að safna reglulegum styrtaraðilum og það liggja hérna frammi blöð þar sem að ef við viljið vera svo væna að leyfa það að verði hringt í ykkur og gerast styrtaraðili og það er líka hægt að skrá sig í félagi hérna frammi. Nú aðrir styrkir koma oft það stundum í kringum jóla þá eru einhverjum minningasjóðir sem að velja sér málefni, leifa jafnvel starfsmönnum að kjósa sér málefni og þá koma svona tilviljani kendi styrkir og við erum sem betur fyrir í ár búin að vera afskaplega lánsöm hvað svona, við erum að fá stóra styrki frá bara hreinlega einstaklingum. Nú við erum með heimasíðu sem er stútfullafræðslu og það gerðist nú hérna þegar við í upphafi, þegar við vorum að undirbúa þennan hérna, þessa fræðslu hér í dag, að við fengum veglegan styrk frá ykkur vegna gerðar nýrra heimasíðu. Ég ætlaði að opna hana hérna í dag, en því miður, það tókst ekki, að því að aðal hönnuðurinn, hún fékk COVID. En það er alveg að koma. Og ég ætla þessi stað að sýna ykkur bara hvernig hún mun svona líta út. Þetta er allt að koma, við erum búin að safna náttúrulega efnin okkar sem við áttum fyrir, en þannig erum að bæta líka úr ýmsu eins og til dæmis bara hvernig hún birtist í snjalltækjum, sem er líka mjög mikilvægt. Og hérna, þannig að þarna verður áfram mjög mikið fræðsluefni, upptökur af fræðslufundum og fleira. Þannig að við sendum ykkur bara, hérna, hugheila þakkir. Nú, við fyrir nokkrum árum þá fengum við leyfi hérna Normanna til að þýða app sem er mjög gott og ég hvet ykkur bara sem flest til að sæki ykkur þetta app, þetta fyrir alla snjallsíma. Og það heitir bara heilabilun. Og þarna eru, eins og við sjáum, kaflarnir heita matur og drykkur, merki, daglegar athafnir og svo er líka hægt að fletta upp eftir orðum, það eru góð ráð. Og þetta er svona svolítið hugsað fyrir umönnunaraðila þegar ég er til dæmis að halda námskeið inn á hjúkunarheimilinu og þá segi ég við starfsfólki þetta er eina afsökunin sem þú hefur til að vera í símanum í vinnunni ef þú ert að skoða þetta app. Þannig að hérna, endilega sækið ykkur þetta app. Nú þá komum við að yfirskriftinni hjá mér, greining staðfest hvað svo. Og það er ósköp eðlilegt að það séum við sem svörum því vegna að við erum eiginlega þau einu sem að höfum þetta hlutverk en við erum samt ekki hluti af kerfinu. Og það sem er svolítið sorglegt það er að til dæmis að í stefnu heilbrigðisyfirvalda í málefnum fólks með heilabilun að þá er talað jú það þarf svona þjónustumiðstöð eins og við vorum að opna en það er hvergi minnst á okkur. Við bara einhvern veginn erum þarna en við erum ekki þarna. Og þið þekkið þetta, það eru klúbbar, það eru sumar deildir inn á spítilunum eins og nýrnadeild sem að reiði sig á fé frá klúbbum og styrtaraðlum til að kaupa ný tæki. Og þetta fyrirkomulega er náttúrulega ekki nógu gott. En sem betur fer að þá eru læknarnir inn á minnismatöku með steinun í forsvari að við erum eitt og það er mjög góð tengsl okkar á milli og það allir sem greinast að minnismóttökunni þeim er bókstaflega vísa til okkar. Nú, hérna frammi ég kom með nokkra bæklinga sem að þetta er nýjasti bæklingurinn okkar sem við þýttum. Við erum nú ekki mikið að gefa prentað efni út lengur. Hann er fáanlegur í gegnum heimasíðuna á bara PDF.
Hann var þýttur úr norsku og okkur finnst hann bara svo góður að við viljum svolítið vekja athygli á honum. Og hann talar svolítið við þann sem að veikjast. Þannig svona á mjög einfaldan hátt, bara hvað heilabilun, hvernig verður lífið, hann í dráð. Svo er aðeins tæft á réttundum og ólíkum tegundum. En viðbrögð við greiningu, það má segja þótt að þau, það sé einstaklingsbundið hvernig það leggst á og þá er þetta alltaf áfall. Og það verða allir fyrir áfalli við þessa greiningu. Og eins og ég kom inn á í byrjun og þá er það náttúrulega mismunandi milli einstaklinga og fjölskyldna bara hvernig baklandið er, en þetta er sorg. Mörgum reyndar léttir að vita hvað þetta er, að það sé komin skýring á einhverju sem að þú ert búin að vera velta lengi fyrir þér. Og því miður að þá líka gerist það að fólk fer svolítið í afneitun og fer svolítið að fela hvað er í gangi þótt að þau viti hvað það er. Og ótti við framtíðina er líka mjög eðlilegur. Fólk sem er að greina, þetta er fólk á mínum aldri sem ætlaði sko aldeilis að fara að gera eitthvað allt annað við líf sitt heldur en að fara að standa eiga við þennan sjúkdóm. Og búin að mynda sér einhverja framtíðarhugsunar það hvað við ætlum að fara að gera, en sú framtíðarsýn, hún kollvarpast svolítið. Þannig að það er mjög eðlilegt að fólk fari í gegnum sorgaferli og það munan sér að Vigfús kannski koma inn á hvernig er best að takast á við þessu sorg. Nú það sem að við segjum að sé mikilvægt og við hvetjum alla sem til okkar leita, að það er að tala opinskátt þessa stöðu. Fara ekki í felur. Þið þekki hvernig þetta er þegar einhver hérna, náin ykkar sem að missi náin ástvin og þið farið svolítið hinum yfir götuna því þið vit ekki hvað þið að segja við hann. Og þetta er að því að þið sjálf eru svo hrædd að þið segja einhverja vitleysu. Fólk sem færa við fjölskyldur sem eru að fá heilabilun inn í sitt líf, þeim líður líka svona, þau segja bara vinirnir, þeir rakkaði burtu og síminn hættir að hringja og það er svo sorglegt. En það sagði einn maður sem er hérna í salnum einhvern tímann og oftar en einu stundi að hreinskilni, hún er svo frelsandi og það er svo mikið til í því. Og við segjum að það sé líka svo mikilvægt að vera áfram með öðrum. Steinun kom inn á það áðan eitt af einkennunum að það er að hérna, tjáskiptin, hæfnin til að tjási minkar og þá ferðu náttúrulega sjálfkrafa að draga þig í hlé. Og þú vilt ekki lengur fara á mannamót og þú vilt ekki hitta neina því þú finnur fyrir þessum vanmætti. Og það er, þá kemur að aðstandendum og vinum að koma til hjálpar. Líkamleg virkni er líka gríðarlega mikilvæg og andleg virkni. Og við leggjum til dæmis áherslu á það í seglunni að vera með hérna vitræna þjálfun eða hugræna þjálfun. Og þar til dæmis höfum við fundið alveg prýðisgott app og sem að það sem þetta er að þjálfa alls konar vitræna getu. Við segjum líka að það er gott að læra eitthvað nýtt, læra nýtt tungumál, læra hljóðfæri. En ef þú ert rosalega góður í sudoku að þá hjálpar það þér ekkert að vera í því á hverjum degi. Þannig að þá ertu hættur að reyna á og með krossgátunar og svona. Það var einhver sem sagði mig, já Vilborg, ég leysi krossgátunar hérna á hverjum degi. Og ég segi, ertu ekki fljótur að því? Jú, þá gagnar hún þér ekki neitt af því að þú ert orðin svo góður í því. Þú þarft að læra eitthvað nýtt, eitthvað sem ögrar. Og mataræði skiptir máli, þeir segja það, þetta er mjög einfalt. Allt sem er gott fyrir hjarta er gott fyrir heilan. Það er þetta hreina mataræði, góðu olíurnar, forðast sykurinn og kolvetnin, hófleg áfengisneysla og engar reykingar. Nú, við leggjum að sjálfsögðu áherslu á það að það sé gott að leita til Alzheimersamtakanna, þannig að endilega ef einhver hérna í salnum er í þessum sporum leiti til okkar. Okkur finnst líka gott að hérna, hvetja fólk til að varðveita minningarnar og skrá lífssögu sína. Og lífssaga er, svona, það er alveg ákveðið fyrirbæri, þar sem að hérna, þegar að frá líður og þú ert komin á hjúkunaheimili eða í einhverja umönnun og þú getur ekki tjáði og kannski alltaf verið að bjóða kaffi og þú verður svolítið pirraður á þessu. Að sé alltaf verið að bjóða kaffi, þú er aldrei drukkið kaffi og er nokkuð furða þótt að fólk verði pirrað. Þannig að það er mjög gott til dæmis að skrá það í lífssöguna sína, ég drekk bara te
Og hérna, og síðan er til dæmis hérna til mjög skemmtilegt app sem hún Harpa veitum, þar sem að við getum búið til fallega mynd úr lífsögunni og sett upp á vegg. Og ef við skoðum hérna þessi orð sem að eru hérna, að þá er hann til dæmis kirkjukór, berjasulta, lúpínusláttur. Og ef að þessi mynd væri upp á vegg hjá einstaklingi sem er svona búin að fara að missa aðeins hérna vitræna getu, og þú myndir brydda upp á þessari umræðu, heyrðu, komst þú einhvern tíma nálægt lúpínuslætti, að þá getum við bara komið bara með þessa fína umræðefni. Þannig að þetta er gríðarlega mikilvægt og líka ef þið viljið alls ekki að eitthvað sé boðið kaffi eða hafið alls ekki drukkið það. Nú þegar lengra líður, þá þarf að fara að huga að ýmsu öryggiðin og heimilum, eins og til dæmis snúrum og rafmagni. Fjarstýringar verða oft mjög flóknar og sem betur fyrir að þá fleygir velferðartækni mjög fram og það er þetta að fá alls konar sniðugar lausnir, til dæmis bara fjarstýringar sem að duga á öll tæki, það eru eingöngu kveikja, slökkva, hækka, lækka, skiptum stöð og búið. Og þetta er mjög margir að spyrja um. Með Maxi er hugbúnaður sem er, hérna ég ætla ekki að fara nánar út í hér, en ef þið vilja kynna ykkur það, þá getur þið bara kíkt á netið. Þetta er samskiptaforrið, þannig að þú getur verið með spjaldtölvu heima hjá mömmu eða pappa sem býr einn og hann sér alltaf að þessi dagur, ekki nótt, að hún sigga á amal í dag og svo er þetta hringja í gegnum þetta myndsýmtöl og ýmislegt fleira. Spanhelluborð eru vannmetin vegna þess að á heimilum þar sem að rafmagn er náttúrulega út um allt að þá gleymist ofta að slökka á hellum, þannig að spanhelluborð er eitthvað sem við mælum með. En endilega skoða öll möguleg velferðartækni hérna mál og það er einmitt nýlega, það var þar síðasti fyrirlesturinn hjá okkur var um velferðartækni, frábær fyrirlestur hjá tveim hérna starfsmönnum Reykjavíkurborgar sem að þið getur fundið inn á heimasíðun okkar og séð bara ótrúlega hluti sem eru til. Nú GPS-tæki, fólk á það til að ráfa út og tínast og þá getur verið gott að fólk beri einhvers konar GPS þar að fá eins og úr eða hnapp hálsin, auðvitað skiptir máli að fólk takið ekki af sér og skilir ekki eftir heima og ég hef meira þess að heyrt dæmi um það að þetta var sett í hælinn á skóm til þess að tryggja það að það yrði ekki skilið eftir. Neyðarnappur fyrir þá sem að eru hérna, einir heima er líka nauðsynlegur. Nú, akstur og heilabilun, þetta er mjög eldfimt umræðefni og þetta er bara, þú þarft ekki að vera með heilabiluna greiningu til að finnast þetta afleitt tilhugsun að það verði tekið að þér aukuskirtinni eða aukuprófið. Og margir aðstandendur hafa miklar áhyggjur af þessu. Og margar sögur sagðar það að makinn þarf alltaf að sitja og segja stoppa en núna fara til hæri, núna það er komið rautt eða hvernig sem það er. En þetta er mjög flókið en það er hægt að fá góð ráð þetta einmitt líka hjá iðjuþjálfum á minnismótugunni það hvernig best að bera sig. Stundum dugar að láta bíllyklana hverfa eða segja að bíllinn hafi farið í lán en þá náttúrulega getur engin annar nota bílinn. Þannig að þetta er oft svolítið flókið en mjög viðkvæmt. Réttindi og fjármál, það er kannski ekki endilega ástæða til að fara að hafa mikla ráðgjur að því til að byrja með, en það er rosalega gott, svona, já, áður en langt líður að vera svona fann að huga að þessu. Og við sjáum því miður, þá er ótrúlega oft mikið flækjustig í fjölskyldum þar sem er komið nýr maki og börn frá sikkur í hjónabandinu. Þá getur lítil þúfa svo sannarlega velt stóru hlassi og búið til mikla bara sorg og vandræði. Þannig að það er ágætt að huga þessu líka. Og lífstíllinn eins og ég sagði, hann skiptir miklu máli. Nú ég ætla aðeins að fara hérna, hvernig er tíminn hjá mér? Alveg er búinn, já, ég skal vera rosalega fljótt. Ég ætla að tala eins um samskipta því þau geta verið svolítið flókin og krefjandi. Því að samskiptamátinn þegar líður á sjúkdóminn, hann breytist. Og færnin til að tjá þarfir og tilfinningar og langanir hann minkar. Og eins og við vitum að þá geta krefjandi samskipti leiti mikill pirrings ef að einhver skilur ekki hvað þú ert að segja. Og þess vegna er svo mikilvægt þessi þekking og skilningur á orsökum til að minka gremjuna. Það verður erfiðar að finna orð, Steinunn kom inn á þetta, kunnuleg orð verða notuð ítrekað og það frekar svona notuð orð til að lýsa virkni heldur en hlutnum sjálfum. Það er
þetta sem maður drekkur úr, en orðið glas kannski ekki það sem fólki man. Fólk tínir þræðinum, orðaröð verður bjöguð, fólk tala minna og sjaldnar, hún fer að nota látbragð. Við viljum biðja fólk sem á í samskiptum að vera ekki að draga álítanir, ekki svara fyrir viðkomandi svo skot og fylla og klára setningarnar, reyna að sína þolinmæði og ekki útiloka einstaklingin frá samráðunum, hlusta, ekki tala yfir, vill hún kaffi, vill alltaf bjóða sjálfur, þetta er bara sjálfsögð virðing við alla. Ekki spyrja manst eftir mér, veist ekki hvað ég heiti. Þetta er ekki góð leið til að nálgast einstakling sem er farin að hafa alvarlegar minniskerðingu. Við þurfum að gefa okkur tíma, velja ánægjuleg umræðefni, hvaða samskiptamáti hentar og það má hlæja, við segjum það alltaf, það má alveg gera grín og hlæja að einhverjum skondnum atvikum sem komu. Og ekki láta þið hverfa og ég nota alltaf tækifæri þegar ég er að tala við hópa eins og þennan, búin að tala við mjög marga oddfjöluhópa. Og ég segi, ég er alveg sannfærð það að einhver félagi ykkar, einhver bróðir, hann hefur orðið fyrir þessum sjúkdómi og hann er hættur að sjást á fundum. Og ég hvet ykkur til þess að hafa samband við fjölskylduna, bjóðast til að koma heim, hjálpa honum að klæða sig, taka hann með á fundin og þótt hann segi ekki neitt allan fundin og þótt hann munið ekki daginn eftir hvar hann var í gær, þá finnir hann velliðunina og þið eruð að gera gott. Þið eruð að gera gott. Þannig að bara hvet ykkur gerið þetta. Munið eftir bræðrum ykkar. Og á síðari stigum þá verða samskiptin óyrt, við þurfum að sýna virðingu og virða mannréttindi, vera hvetjandi, skilja tilfinningarnar og nálaðin er svo mikilvæg. Það getur verið nóg bara að fara í heimsókn og haldi höndina í klukkutíma eða að horfa eitt fótboltaleik eða að horfa sjónvarp. Þetta þarf ekki að vera eitthvað svakaleg skemmtun. Þannig að hérna, bara mæta og sýna nándina. Og ég ætla að lokum, ég fékk leyfi hjá honum Magnúsi Karli sem er nú gestur hér í dag til að vitna í hann, hann og Elli Katrín, konan hans, þau hafa verið mjög sýnileg með sjúkdóminnar Elliar og það var einmitt hann sem sagði að hreinskilin væri svo frelsandi. Og hann skrifaði pistil um daginn og gaf mér góðfúslegt leyfi til að birta þetta hér. Hann segir, það er gæfa okkar fjölskyldunar að Elli talaði sinn sjúkdóm. Það hefur gert alla okkar vegferð svo miklu betri. Að skynja stuðning og velvild samferðamanna skiptir miklu máli. Sjúkdómar eiga heima í dagsbirtunni rétt eins og aðrir hlutar mannlegs lífs. Ég hef heyrt frá svo mörgum sem hafa reynt að dylja Alzheimer-greiningu. Að byrðast með slíkt án hjálpar er alltof erfitt fyrir þann sem sjúkdóminn ber og ekki síður fyrir þá sem næstir standa. Og þarna talar maður með reynslu. Fjölskylda, vinir, kunningjar, vinnufélagar og jafnvel þeir sem fjærstanda, þau vilja hjálpa. Þetta eru þau búin að upplifa. Ég ætla að sleppa nokkrum samskiptaheilræðum. Það verður bara hægt að sjá það á netinu. En hérna, það er líka hægt að sjá það á heimasíðun okkar. Ég mun þá bara svara spurningum á eftir eða ekki. Já, og ég byrst afsökunar ef ég farið svolítið yfir tíman. En kæra þakki fyrir mig. Innilegustu þakki fyrir þetta frábæri erindi. Þetta er svo margt fróðlegt sem kemur fram hér hjá okkur. Og ég minni ykkur á, nú þegar við rennum inn í kaffihléð, það sem Vilborg var að segja hér áðan, að hér frammi eru listar sem að þið getið áritað og skráði ykkur inn í Alzheimer samtökin, það munar samtökin árgjaldið sem er hvað Vilborg 3000 ári, litli peningar en munar hvernig stuðning sem að samtökin fá og þessi eyðublöð eru hér frammi. Ég á að færa ykkur kveðjur frá frímorara bræðrum, vítt og breytt landið, ég fengið sérstaka kveðju frá Húsavík, Eyjastöðum, Sauðárkróki og þau færa ykkur hlýjar kveðjur frá sér
Á Egilsstöðum eru 35 bræður sem og fjölskyldur og vinir sem þar sitja og hlýða á og vonandi fáum við fyrirspurnir frá þeim eftir og á Sauðárkróki eru 20. Við höfum ennþá eftir að fá tölur frá Akureyri, frá Stykkishólmi og Siglufirði en þeir bara hafa verið svo upptekin við að hlusta á þessi frábæru erindi sem að hér hafa verið. Nú, hérna, núna verður sko kaffilíja og það eru kaffi hérna könnur hér fram á ganginum og svo hérna fyrir neðan fram á gangi og svo eru salernin niður í kjallara. Við maður bara stutt kaffilíja, þetta verða bara 20 mínútur og við ætlum að hitta sér aftur þá klukkan bara 15:30 og þá ætlum við að renna inn í hérna seinni hluta ráðstefnunnar og þá fáum við mjög áhrifa mikið erindi frá aðstandanda Alzheimer sjúklings og áhrifa mikið erindi einmitt sorgina og svo verður hérna umræðu panelin. Það verður stutt hlé, 20 mínútur, sjáumst á eftir. Jæja, gott fólk. Var nú ekki gott að fá kaffi? Já. Og svo eru nýjustu tölur. Frá Akureyri. Þar sitja 20 manns og fylgist með okkur og við sendum þeim góða kveðjur og þeir senda okkur kveðjur líka. Og Siglufirður er 9 manns. Hér inn í þessum sal höfum við slegið á eins svona nálægt eins og við komumst eru 250 og það ekki bara aldeilis frábært og bara til hamingju með daginn. Jæja, þá komum hér næsti frummælandi, Ragna Þóra Ragnarsdóttir, má ég byrja að koma upp. Hún er aðstandandi og þess að þetta sem við best vitum hér Maggi ungs manns, hún er ung, við erum öll ung og ætlar að flytja okkur hérna alveg held ég mjög áhrifaríka reynslu sögu og ég ætla ekki að segja meir, ég ætla að láta því segja allt sem þarf að segja, takk fyrir. Hér er leyndarmálið. Það er mjög einfalt. Maður sér ekki vel nema með hjartanu. Það mikilvægasta er ósýnilegt augunum. Með þessum fallega boðskap litla prinsins langar mig að þakka ykkur fyrir að bjóða mér að taka þátt í þessari ráðstefnu Alzheimer sjúkdóminn. Sjúkdóm sem stendur mér svo nærri. Mín fyrstu kynni af Alzheimer voru hjá ömmu mínum. Ömmum sem ég dýrkaði og dáði. Önnur virtist fari gegnum sjúkdóminn eins og lífið, jákvæð, brosandi og glöð. Hinn breyttist mikið. Hún virtist missa tökin á tilverunni, varð óörugg og ódreiknanleg, skelfing lostin. Allt og allir urðu óvinveittir og ókveikjandi og viðbrögðin eftir því. Það var ekki fyrir en svolítið seinna sem við vissum ástæðuna fyrir þessari skapgerðabreytingu, því ekkert var látið uppi. Þegar ömmur mína létust árið 2008, önnur 91 árs, hinn 84 ára, var mamma komið með heilabilun. Mamma var bara rúmlega 60, þegar við fengum að vita hún var í líklega með Alzheimer. Það var engin eins og mamma. Brosið, hláturinn, útgeislunin. Mamma gat dimmu í dagsljósbreytt. Hún gerði það daglega, hvar sem hún kom. Mamma hélt sinni góðu lund og miklu gleði að mestu. Hún lést árið 2016, þá 73 ára. Þegar amma fór á hjúkrunarheimili, heimsótti afan á hverjum degi, með aðstof mömmu og fjögurra systrennar. Þó amma væri sinni fjarlægu veröld þar sem núið var eini tíminn, ljómaði andlit hennar þegar hún svo afa. Alltaf hilsaði henni og kvaddi
með faðmlægi og kossum. Þau gátt ekki tala saman, en skildu samt hvort annað. Hann sat við hlið hennar, hélt hendur hennar, strauk þær og þrýsti. Allan heimsóknatíman. Alltaf voru þau jafn ástfangin. Þegar afi dó, skiptu systirna með sér dögunum með ömmu. Hver systir átti sinn virka dag og sína helgi. Þegar einhvað systirinn komst ekki á sínu degi, kom einhver úr hennalegi staðinn. Ég man þegar ég fattaði í einna mínum heimsóknum að þar sem ég sat við hlið ömmu, þá hélt ég hendur hennar, strauk þær og þrýsti allan heimsóknatíma og alla mína heimsóknatíma. Þegar mamma veiktist, skiptu við með okkur verkum við sískinni, pabbi og systur mömmu. Þegar hún fór svo í hjúkrunaheimili, færðum við verkin þangað. Við skiptumst á að gefa henni að borða, fara með henni í göngutúra, bíltúra, heimsóknir og kaffihús og við sáum til þess að hún héldi sínu þokka allt í lenda. Þegar mamma var ekki lengur færum að fara úr húsi, hittust barnabörnin niðurlega hjá henni til að spila spil. Spila tónlistinn hennar, rífi upp sögur og hlæja. Það skipti okkur máli að gleðin fylgdi henni allt í lenda. Og dauðin er jú óhjákvæmilegur hluti lífsins. Við Gulli, þegar maðurinn minn, töluðum með möguleikan á að ég fengi heilabilun. Vegna þess að hún hefur jú verið í minni fjölskyldu, ekki hans. Þannig að ég spurði læknir hennar mömmu, sem setna var svo lækni Gulla. Hvort ég gæti kannski farið í eitthvað próf til að athuga líkur á að ég fengi heilabilun. Svo ég gæti hugsanlega breytt einhverju. Hann sagði mér að breyta strax því sem ég vildi breyta hvað sem heilabilun liði. Það var þá sem við byrjuðum að ferða sem aldrei fyrr og búa til minningar allan heim. Minningar sem hann gæti við ylja sér við ef... En ég vissi líka þá að ef ég fengi heilabilun, hefði ég það besta fáanlega bakland sem til væri. Með Gulla í farabróti. Áður en mamma dó, var ég farin að taka eftir breytingum á Gulla. Ekki miklum kannski en breytingum. Verkfærðin hafði minkað. Hann var orðinn félagsvælin. Endu tók stundum og gleymdi öðru, ekki alvarlegt eða mikið, öðruvísi. Hann var þá sextugur. Aðspurði sagðist að vera þreyttur, mikið að gera í vinnunni. En ég vissi innstinni. Ég bara vissi. Við fengum staðfestingu sumari 2018 með jáandaskanna. Alzheimer. Sjúkdómurinn sem enginn vill fá og fáu vilja tala eins og vinur okkar lífslónum. Það var áfall því við þekktum sjúkdóminn en við höfðum líka frábæru fyrirmyndirnar í ömmunum. Afa, pappa, systurnar og við höfðum reynsluna. Við vorum vel undirbúin. Annað átti eftir að koma í ljós. Þrátt fyrir okkar að mér fannst miklu reynslu af heilabilun áttuðum við okkur fljótlega á að við vorum bara eins og byrjendur. Það er allt annað eiga foreldri með heilabilun en maka á alla nátt. Með ömmur og mömmu stígum við Gullin í aðstæður í stutta stund nokkru sinnum í viku eða mánuði en með maka er maður eitt. Gulli fullkomnaði mig og ég hann. Við gerðum að gerum hluti saman, við skiptum verkum, við bætum hvort annað upp. Við vorum frábært teimi. Við ákvaðum í sameiningu að við ætluðum ekki að halda sjúkdómsgreiningunni leyndri. Við ætluðum að segja frá. Við ákvaðum líka þá að við myndum gera það bæði. Því á ákveðnu tímapunkt í ferlinu verður Alzheimer sjúkdómur aðstandanda. Hann er það hjá okkur í dag. En ég myndi ekki vilja skipta við hann. Ráðmóðursystir mínar hafa verið mitt leiðarljós í þessu ferðalagi. Mundu, sagði hún Dagn og Þóra. Við getum ekki látið ótta við framtíðina, eyðileggja fyrir okkur nútíðina. Vegna reynslunar gengum við mjög fljótlega eftir greiningu frá einsum praktískum atriðum
eins og til dæmis allsherjarumboði. Gulli gaf mér í allsherjarumboði til annars höllans fjármál vegna veikindana. Við settum líka staðsetningar upp í síman okkar. Það hjálpaði mér oft við að segja honum til þegar hann rataði ekki. Á þín tíma þegar hann var enn að keyra. Og ég fekk medika alert armband fyrir hann sem geymir upplýsingar sjúkdóminn og tengilið. Sem betur fyrir vandist en því nokkuð fljótt því hann var ekki fyrir skart. Við höfum alltaf ferðast mikið og gerum enn. Á hótelum, flugvöllum og flugvélum lauma ég upplýsingum að þeim sem við þurfum að hafa samskipti við heilabilunina til að fyrirbyggja uppákomur. Á hótelum baði ég herbyggi nálægt lyftu, svo gangarnir eru þið getið trafala. Í dag heyra helgar og borgarferðir okkar sögunni til á hótelamestu. Við erum líka hægt að ferðast bara tvö. En förum við fjölskyld og vinum, á slóðir fjölskyld og vinu á Spáni. Hús með lokuðum garði og góðri úti aðstöðu hafa leist hótelin af hólmi. Það hentar okkur núna. Og að ég fari ein í styttri ferðir. Engin er eiland og það á svo sannarlega við okkur. Við erum ótrúlega lánsum þegar kemur að fjölskyld og vinum. Allir elska Gulla og Gulli elskar alla. Auðvitað bregður fólki stundi þegar sér hann. Sérstaklega vikur eða mánuður hafa liðið á milli funda. Meira að segja mér bregður stundum. En sem betur fer gefa flestir sér tíma þó að sé ekki nema hálf mínúta til að spjalla. Gulli þekki nefnilega alla þó að muni engin upp. Og honum finnst gaman að geta sagt hæ og ég man eftir þér. Mamma var líka svona, elskaði að spjalla þó ekkert væri umræðið efnið. Þetta er bara hluta því að tilheyra samfélaginu, vera með. Vinafundir hafa óhjákvæmilega breyst eftir því sem sjúkdómurinn ágerist. Bæði dagsformið misjamt og áreitist þröskuldurinn misár. Yfirleitt frekar lágur nú orðið. Bestu stundurnar eru með fjölskyld og vinu þegar sagðar eru sögur og þegar uppvaxtar árin eru rifjuð upp. Hjá þó Gulli get ekki lagt orð, mörg orð í belg, nýtur hans þessi botna að vera með. Það eru þessi litlu hlutir. Það er erfitt að upplifa færni magasins nigna stöðugt. Hvað þá að upplifa hversu flóknir og erfiðir áður einfaldi hlutir verða, eins og að spenna öryggisbelti. Vist á tennur, fara úr fötum fyrir sturtu, fara í buxur áður maður fyrir skó. Allt er áskorun. Sumt af því sem við erum að gangi gegnum finnst maður engin skilja, nema sá sem er í sömu aðstöðum maður sjálfur, þegar maður er efast sjálfa sig, sem gerist reglulega. Þarf ráð, þarf einhvern sem hlustar og skilur og dæmir ekki, einhvern sem veit og þekkir, og er að gangi gegnum það sama maður sjálfur á sama tíma. Þá eru vinir okkar í allsami samtökunum, ljósið í myrkrinu og ómetanlægir í tilfinninga úrvinnslinni sem fylgir svona sjúkdómi. Allsamið samtökin þau nefnilega að tengja fólk. Líka börn okkar við börn annara í sömu sporum. En það er okkar að viðhalda og efla tenginguna. Við berum saman bækur okkar, tölum um breytingar á líðan ástvina og viðbrögðu við þeim. Lífin sem hafa reynst okkar maka vel, þau skiptir nefnilega miklu máli fyrir alla. Við Gulli erum svo lánsum að í byrjun greiningaferlisins leitum við til geðlæknis sem við hittum ennþá á nokkra vegna fresti. Geðlæknirinn hefur frá upphafi stjórnað lyfjum Gulla, breytir, bætir við, dregur úr, allt eftir því hvernig Gulla gengur. Við byrjuðum á að fara bæði saman til hans. Eftir greiningu og þegar sjúkdómurinn ágerðist, fór ég fyrst með Gulla og síðan ein nokkrum dögum seinna. Þá gátum við talað Gulla á annan hátt en þegar hann var viðstaddur. Gulla fannst nefnilega erfiðar að heyra með orðum hvernig sjúkdómseinkennin voru farin að taka yfir huga hans og hegðun. Því hann upplifði það öðruvísi. Í dag snýst minn tími að mestu mig, mína upplifun og viðbrögð. Í dag skil ég heldur ekki hvernig fólk kemst yfir höfði í gegnum lífið án geðlagnis eða annars fagfólks. Það er líka skrítið í þessu ferli hversu erfitt það er að hlúa sjálfum sér. Maður fær samvinskupið sem umunnar aðili
er maður vakin og sofin yfir velferð ástvinarins, lætur sjálfan sem mæta afgangi, sem er í raun bagalegt, því ef maður hugsar ekki vel um sig sjálfur og sjálfan, er maður ekki færum að gefa nægilega af sér. Bili milli þarf okkar gulla er sífellt að verða breiðara. Hann þarf umönnun og ég veit hana. Þó ég sé fara næfa mig í huganum að gera hluti fyrir mig sem áður hefði verið okkur, þá er hann enn með í flestu. Við hittum fólk, minni hópum en áður, við förum á tónleika, strákarnir taka með sér á bar og horfa fótbolta, förum í keilu eða mínigolf og við förum í laugina. Það eru nefnilega komni sérkleifar í flestu sundlegum þar sem við getum verið saman. Gulli hefur verið í dagþjálfin síðustu tvö árin og fór í október í tveggja vegna hvíldarinnlögn. Það voru þung skref, en mér nauðsynleg. Munuðu hugsa hann að þeirri ástúða virðingu sem hann á skilið. Fatta þau þegar eitthvað að honum og hún líður illa þegar hann getur kannski ekki tjá sig. Skildu þau átta sig á þvílíku gullmóli hann er. Hvíldarölningnin gekk eins og í sögu. Og hann er að fara aftur núna í vikunni, í viku. Og sama tíma og ég hlakka til hvíldarinnar, hef ég áhyggjur af hvernig að spjara sig hann mín. Eða ætla þessi öfugt. Stundum klárast þolinmæðin og stundum er ég rosalega byrjuð og læt hann heyra það. Og stundum er ég alveg rosalega sorgmætt. Ég sakna mannsins míns. Ég sakna vina míns. Það eru svo litlu hversdagslegu hlutir sem hann fann svo sjálfsagðir. Faðmlög, kossar, kynlíf, samræður, skipulagning, langir göngutúrar, borðhald, skyndi á hverðan í vinafundir, sundferðis, samvera. Ég sakna Gulla. Ég sakna okkar. Á síðustu árum hef ég skipulagt framtíðina hvað Gulla var þar í huganum. Ég hef sagt mér að ég komi alltaf til með að hugsa fyrst og fremst þarfir hans. Og þegar sá tími komi, þegar ég á samt dagþjálfuninni er ekki nóg fyrir hann, finn ég honum framtíðar heimili með sólarings umönun. Sá tími er handa við hopnið. Bara tilhugsunin er lamandi. Við erum sífellt að takast á við nýjar áskoranir í lífinu. Þrátt fyrir sorgina sem fylgir heilabilun, þá felst hamingi okkar í því að við njótum augnablikana eins og þau eru. Í stað þess að hugsa hvernig okkur finnst þau að vera. Við leitum að því góða í öllu. Við höldum áfram að ferðast, hlúa að og njóta. Við bætum við meiri snertingu og líkamlegu atlotu og rósi. Við rifjum upp liðina atburði og augnablik. Við hlægjum, grátum, syrgjum, erum, finnum til, elskum og við lifum. Lífið er svo sannarlega þess virði og hjarta geymir þó hugurinn gleymi. Við sjáum það og við finnum það með hjartanu. Innilegustu þakkir, Ragnar, fyrir þetta að þú snertir hjört okkar með þínu einstaka erindi. Nýjustu tölur. Það er kær kveðja frá Stykkishólmi, það eru sex. Og það eru líka kær kveðja frá Vestmannaeyjum. Þeir höfðu ekki tök á að hittast, það var ekki möguleiki að skipuleggja það. En eftir sem áður, þá eru þeir fjórir. Og taka þátt í þessu. Við sendum ykkur á í Vestmannaeyjum og á Stykkishólmi kæra kveðju héðan. Núna tekur til máls séra Vigfús Bjarni Albertsson. Má ég fá þig hingað upp. Séra Vigfús Bjarni er núna forstöðumaður sálgæslu og fjölskyldu þjónustu kirkjunnar. Bara síni fyrra.
eða svo, en árabil sjúkrahúsprestur. Og við hlökkum til að heyra erindi þitt sorgina í veikindunum. Takk fyrir þess vel. Mér dauðbrá, þú veist að allar að fara að lesa nýjustu tölur, ég bjóst þér að eru snarfækkun fyrir að kemja mér. Þessi fyrirlestast sem hafa verið hér í dag eru svo vonaríkir, en síðasti fyrirlestun, hann var heilagur. Vegna þess að þar var okkur hleyft inn í tilfinningalíf fólks og það er heilagt, orðið heilagt því frátæki fyrir trúna. Þakkar innilega fyrir, mér finnst þetta afar áhrifaríkt. Frímúrreglan er kærleikssamfélag og maður er svo heppin að í reglun hefur maður kynist mönnum sem hafa alveg lifað þann kærleika í verki. Menn sem að ber mikla virðingu fyrir, bræður. Mér var einu sinni mjög brugðið, ég sat í kapillinu á barnaspítalunum með bróður okkar afskaplega vönduðu manni. Duglegu manni, og ég myndist á hann við sessunaut minn hérna á hann, sem lifði okkar kenningu, sem er nú meira heldur en maður getur stundum sagði það sjálfu sagt. Og allt í einu var ég komin inn í sársaukan sem hann átti heima hjá sér. Makinn orðin svona veikur, og hann að sinna henni og gera henni kleift að lifa eins góðu lífi svo hægt var heima hjá henni. Maður er stundum spurður að því hvaða fjölskyldur þær sem geta tekist vel á við sorg. Og það er bara ein tegund af fjölskyldur sem getur tekist vel á við sorg. Það eru þær fjölskyldur sem ekki stunda hugsunarlestur. Það sem fólk talar upphátt. Og það er svo ótrúlega dýrmætt þegar maður við fengið tækifæri til þess að fá að skapa samtalið, til dæmis það sem maki getur setið með börnunum sínum og átt samtal um líðan sína, hvað er að ganga í gegnum. Þetta er sorgarvinna. Tengslavinna. Annað sem er svo merkilegt og er svo mikil áminning í því, þegar maður missir einhvern, þá verður til ákveðin punktur. En þegar maður á einhvern sem er veikur, þá verður ekki þessi punktur, það er breytingin. Stundum hnignun, persónubreyting og annað. Þannig að þetta sorgaferli fær ekki punkt. En þess vegna er sorgaferli aðstandenda í veikindum sem við erum búin að fjalla um í dag og marga við miklu flóknara og erfiðara heldur hins sorgi. Og við erum að taka tillit til þess. Sorg er ekki tilfinning, hún er safnheiti tilfinninga. Þetta er ferli sem á að líka við á sem rennur til sjávar, svo á þarf að renna og í þessir á eru flúðir, fossar og lygnur. Hér áður fyrr var sorgameðferð byggð þannig upp að það var verið að vinna með hluti eins og að reyna komin í burtu, láta fólk gleyma og annars slíkt tímasetjana. Í dag þá nálgust við sorgarmeðferð á Vesturlöndum að vinna frekar með umhverfi sorgarinnar. Að því sorgin þarf að fara og vera. Og hún geymir allar þessar mörgu tilfinningar. Og ef ég las til dæmis inn í fyrirlesturinn áðan, þetta heilaga, þá fann ég mikinn einmanaleika. Mér neyslunni. En alltaf hugur ekki til að svara sem einmanaleika. Það er einmanaleiki þarna. Það getur verið sektarkennd, það getur verið reiði, það getur líka bara verið mikið þakklæti og mikið fallegum tilfinningum. Og okkur var hleyft inn í þær áðan. Það er nefnilega þannig að fólk sem hefur leitað til manns og á þessar reynslu, það er oft svolítið undrandi. Það er svona stundum byggðist svona afsökunar á samtalinu. Að fá að tjá sig um þessa sorg, það hefur ekki misnið. Þannig að það er að hleypa manni kannski inn í veruleika sem það svona balla þorir að segja. En guð minn góður, öll þessi miklu sorg. Og það er annað sem er svo merkilegt líka og gott fyrir okkur að muna að það er ekkit ferli sem mannskepnan gengur í gegnum sem er eins orkufrekt og heitir ekki veikindi.
Nú horfi ég hérna vini mín að lækna hérna fremst á bök. Stundum hefur farið átt sér stað umræða hvort þetta er bara sjúkdómsvæði þetta. Nei, betur fyrir hefur það ekki verið gert. Og maður er spurður hvernig gengur þetta ferli fyrir sig. Að eiga maka sem er veikur er langtíma sorgarferli. Búið að koma játtúrulega áfall með greiningunni og svo hefst þessi kviku tími. Og fólk uppgötar nýjar og nýjar tilfinningar. Í dag erum við að brjóta upp einmanaleika. Það er umhverfi sorgar. Við erum halda hérna risastóra ráðstefnu til að lyfta upp reynslu. Af því að það sýnir sig að sorgaferli aðstandenda gengur betur ef umhverfi skilur hvað fólk er að ganga í gegnum. Þannig að þetta er lýðheilsu skref sem við erum að stíga hér í dag. Og við erum að gera aðstandendunum betur kleift að takast á við sorgina sína af því við erum að reyna að skilja reynslu þeim. Það er alltaf erfiðara að fara í gegnum sorg þar sem fólk skilur ekki reynsluheiminn. Þekkjum þetta vel kringum andleg veikindi eins og ýmsa geðsjúkdóma sem fólk er einangra með sína eigin reynslu og getur ekki tjáð hana neins staðar. Við gerum okkur jú öll grein fyrir að missir er missir og einhver deyr. En þetta er svo jafnstort og jafnmikið. Og kannski stundum meira. Gamli maðurinn sem sat í kapillinni fyrir framan mig, ég gerði mér enga grein fyrir því hvað hann var að ganga í gegnum. Hann var með mér á fundum hennar. Ég hef aldrei spurt hann eitt um það, hvernig hann hefði það. Ég hefði vottað öðrum bræðum samúð sem hefði lent í missi, en ég gerði mér ekki grein fyrir þessu þjáningu sem var hann. Og kannski ætti í reglan að lyfta fleiri svona sjúkdómum upp og fleiri reynslum. Af því við erum að gera okkur hæfari til að vera með bræðrum okkar. Takk fyrir mig og bara innilega þakklæti fyrir þessa áhrifaríku frásögn af hann. Hún bar með sér sorgar úrvinnslu, einlægni, hugrekki og fræddi okkur. Takk fyrir. Gangi okkur öllum vel. Innilegustu þakki fyrir þetta, sér Eyfrú Spjarni, mjög hjartnæmt. Ég er með sérstaka kveðju. Þá verð ég bara að lesa hana svona. Þetta er sérstaka kveðja. Sko, hún er frá Húsavík, þar sitja bræður og þar segir svona: Takk fyrir þessa hjartnæmu heiðarlegu og upplýsandi ræðu og frásögn Rögnu Þóru. Með virðingarfyllstu kveðjum frá Draupnisbræðrum Húsavík, þetta erindi ætti að gera opinbert öllum Íslendingum. Og þeir á Vöggu, Egilsstöðum, þeir senda hér kveðju til bróður Hreiðar sem að þessi orð mælti og segja bara bróður Hreiðar Mæltu manna heilastur. Þetta var Rögnu Þór. Núna gerum við örlítil kaflaskil. Við munum setja hér upp pallborðið og hér ætla nokkrir bræður að hérna vippa sér upp á sviðið og setja upp borð og stóla. Thank you.
Og nú viljum við gjarnan fá upp á pallborðið, frumvaleindur, Kjarnan, Vilborgu, Rögnu og Þóru, Séra Vigfús Bjarna og Steinunni. Og nú fáið þið hvíld á mér, því að nú ætlar Ársæll Guðmundsson að taka við umræðustjórn. Ég ætla nú að fá að sitja þetta við hliðan á honum. Ársæll er einn af okkar félögum, skólameistari í Borgarholtsskóla og fulltrúi líka í fræðslunefnd frímúrreglunar. Hver er svo vel, Ársæll? Já, ráðstefnustjóri, góði gestir, og nær og fjær. Það sem að gerist núna er að okkar frábæru frummælendur eru tilbúin hér til að sitja fyrir svörum og tilheyrendur út á landi geta einnig sent inn fyrirspurnir og Einar Kristinn tekur á móti þeim hérna í gegnum Teams-forritið og kemur með þær spurningar. Hér í salnum er hlaupandi hljóðnemi. Reiknið mig Guðmundur Víðir, það ekki rétt hjá mér. Já, hann er hérna, hann er að stilla hann inn. Og þið byggjið orðið, fáið hljóðnemann, þið kynnið ykkur með nafni og komið svo með fyrirspurn. Ég byggði ykkur hafa þær stuttar og hnitmiðar. Þær geta verið til þeirra allra eða þá til bara einstakra frummælanda. En ég bara hveti ykkur eindriðið að nota þetta einstaka tækifæri til þess að spyrja. Það er engin spurning ef hún vaknar sem á að þá að vera í hljóði. Hún á að koma fram. Noti tækifæri vegna þess að við erum hér með sérfræðinga, getum sagt, nánast á öllum sviðum sjónarhornana á Alzheimer og heilabilun sjúkdóma í einu pallborði og við ætlum að nýta okkur það vel. Þannig að ég ætla bara strax að gefa orði frjáls og rétt upp hönd svo að Guðmundur Víðir sjái eða byggjið hljóðnemann. Hér er strax komin hönd á lott, gjörðu svo vel. Já, Jóhann Heiðar líka. Já, komum daginn, ég heiti Magnús Jóhannesson. Þetta er frábær ráðstefna. Ég langar að beina spurningum minni til læknisins. Ég er sem sagt aðstandandi Alzheimer sjúklings. Maður er langt genginn. Spurningin mér í þessi, hversu mikinn hluta má eiginlega rekja að þessu sjúkdómi til vestræns fæðis? Við Íslendingar höfum breytt fæði núna síðustu 30-40 árum. Þannig langar að beina spurningunni til þín varðu þetta. Já, þakka kærlega fyrir spurninguna. Þetta er mjög góð spurning. Og í rauninni þá er ekkit opaslega langt síðan við fórum að fylgjast með þessum tölum nákvæmlega á algengi þessara sjúkdóma og hér á öldum áður þá var þetta einmitt kallað elliklaup og maður var ekki að gera greinamun á Alzheimer og öðrum sjúkdómum sem valdi þessum einkennum þannig að það er kannski líka svolítið erfitt að greina breytinguna með breyttu mataræði eins og þú segir. En ég fór þarna í gegnum áhættuþættin og maður sér að þetta ákveðin svona lífstilstengdir þættir hafa áhrif. Og sem líftist tengdu þáttum eins og sykursýki og offita eru þetta að ykkur leiti tengt mataræði. Og svo vil ég taka undir það sem hún Vilborg segir að það sem er gott fyrir hjartað er gott fyrir heilan. Mér finnst það bara mjög vel orðað og við höfum séð það ákveðin tegund mataræði sem einmitt hefur meira verið þróið með tilliti til hjarta- og æðasjúkdóma er líka góð í þá fyrirbyggjandi tilgangi að ykkur leiti. Þetta er svolítið misjant samt eftir hvaða heilabilunarsjúkdómur á í hlut og varðandi Alzheimer að þá eru lífstilsþættirnir að því er virðist kannski aðeins minna mikilvægir heldurinn í auðvitað til dæmis æðakölkun í heila. Þannig að erfðirnar eru svolítið sterkar í Alzheimer sjúkdómi og sumir erfðaþættir reyndar gera mataræðið mikilvægur ef maður er með erfðaþætti sem að ýkja áhrif mataræðis. Þannig að ef fólk spyr mig ráðleggingar varðandi mataræði þá mæli ég með þessu sem Vilborg er að segja að forðast unnin matvæli og sykur og stundum sem að borða í öllum litum að þetta sé fjölbreytt og bara einfalt og þessa góðu fitusýrur og allt þetta sem við þekkjum frá hjart- og æðasjúkdómunum að það gera minnsta kosti ekkert nema gott. Og líka til að forða manni frá æðakölkun, þannig að ef hún leggst ofan á Alzheimer sjúkdóm, þá getur hún auðvitað gert einkennin meiri. Þannig að ég vona að þetta hefur svarað. Já, takk fyrir. Og Jóhann Heiðar, að ekki?
Já, ég sé ástæðu til að þakka fyrir þessu frábæru erindi öllsömmun, en ég með tvær spurningar, kannski svo fyrri til Vilborgar. Þegar manni finnst og langar til að spyrja spurningarinnar þekkjurðu mig ekki, hvað getur þá komið í staðinn eða hvernig má fara að? Hinn er svo meira til Steinunnar kannski. Það í mínum aldurshópi oft farið að spyrja minnið og þetta á einhverju slæmri leið hjá mér núna. Og ég hef nú spaugað með það stundum að segja að það allt í lagi að tína bíllyklunum innan íbúðarinnar eða í einhverjum vasa. En ef þú ert með bíllykla og veist ekkert hvað þú átt að gera við það, þá gæti það verið alvarlegra. Hvernig hægt að gefa svona óformlegar, einfaldar og kannski spaugsamar leiðbeiningar til fólk sem farið að hafa áhyggjur? Takk fyrir. Já, Vilborg. Takk, kjallega fyrir þetta frábær spurning. Og það mjög einfalt svar við henni, bara rifjaði bara upp. Nálgastu manneskjuna segir, komdu sæll, ég heiti Sigurður, við vorum saman í menntaskóla, við sátum saman í tímum hjá honum Jóni í ensku og við fórum saman í ferðalag. Bara þetta besta leiðin, að hjálpa honum að rifja upp. Já, ég var að hugsa hvernig ég geti svarað svo spöksamann hátt með þetta góðu punktur. Ég er ekki viss að ég sé svo flink. En eins og ég sagði það, þá náttúrulega minnið það breytist með aldrinum. Og ég segi líka alltaf við fólk að það eru aðri hluti sem að verða bara betri með aldrinum. Þannig að ég held að meðaltali séum við ekki að versna síður en svo. En það ákveðið þættir í skammtímaminninu sem klárlega láta aðeins undan og það bara eðlilegt. Og einmitt, hvenær á maður þá að hafa áhyggjur? Og það kannski ekki nein alveg einhlít ekki einhlít svar við því, en ef maður hefur áhyggjur, þá finnst mér bara alveg sjálfsagt að maður láti skoða það. Það að hafa áhyggjur fyrir mér í rauninni merkjum að það sé tímabært að minnsta kosti bara fara í gegnum og sjá ástæður fyrir því eða ekki, og þá fólk velkomið til okkar á minnismóttökuna. Og mér finnst svolítið undarlegt, ég vann í Svíþjóð áður en ég vann hér. Þar var ég með miklu fleiri sem að reyndust ekki vera með heilabilunarsjúkdóm þegar allt kom til alls, sem fóru í gegnum rannsóknir hjá okkur og fengu bara jákvæð svör. Þetta eðlilegt. Við getum endurtekið þetta síðar ef eitthvað breytist, en ég get gefið þið góða fréttir. Mér finnst að vera miklu sjaldnar hérna, og það segir mér að fólk er kannski ekki að koma til okkar í nægilega miklu mæli. Það á alltaf að vera eitthvað hlutfall sem að er ekki með sjúkdóm þegar allt kemur til alls, og fólk stundur svolítið meira að skamma sín ef ég segi, og það allt í lagi með, já ok, fyrir ekki að ég var að eyða tímanum. En það alls ekki, ég vil líka fá þetta fólk til mín, og það hafa áhyggjur er bara mjög íþyngjandi. En ef maður hefur áhyggjur eða eitthvað sem er manni náin, að bara láta skoða þetta nánar. Það eru mín ráð. En ég má bæta aðeins við, af því það er svo mikilvægt líka að gangur skuggum það strax að það sé ekki eitthvað annað, af því þá er mögulega þetta að grípa inn í og koma í veg fyrir meiri skaða. Já, bara við langaðum að fylgja þessu eftir að það er engin hönd á lofti, bara spurning að því þú myndist á minnismóttakan og við tölum segluna, og við langaðum að spyrja, með heyrðist að bláðan, ég veit kannski miskinningur að fólk kemur í segluna eftir greiningu. Ég fór bara að hugsa en í minnismóttökuna þá fyrir til að fá greiningu, er ekki rétt hjá mér? Því að ég spilaði fótbolta hérna unga aldri mjög mikið og skallaði boltan eins og aðrir og ég reykti lengi, ég löngu hættur því og svo fæ ég með stundum vín og svo ég með heyrnartæki. Skiljið ég hvert ég að fara? Úps! Er hérna, nei, alvöru, þetta er en upplýsingar gera mann hræddan, lítið orðað þannig. Ef ég er hræddur ungu maður og hugsa, ég man ekki alveg, ég var kennari fyrir 40 árum og búin að starfa í það og ég fæ mjög oft spurningun á mannstættið mér og ég man ekki neitt. Það er nefnundunir hafa elst 40 ára eitthvað frá því ég kenndi þeim. En ég kannast óþægindin, það eru raunveruleg, það er ofsalega vont að eiga þekkingun og gera það ekki. En þá er spurningin, ef ég er hræddur, á ég þá að leita til þín, Steinunn, eða að leita til í segluna? Mjög margir leita til okkar og með áhyggjur, og við vísum þeim yfirleitt alltaf áfram til læknis. Farið til læknis, hann sér strax hvort að þetta er eitthvað til að hafa áhyggjur af og vísar þér þá lengra. Og okkur finnst það bara rosalega gott þegar fólk hefur þó kjark til þess að hringi í okkur. Og það er í auknu mæli að einmitt einstaklingarnir sjálfir eru að hringja og spyrja
fyrir sjálfa sig, ekki bara aðstandendur og maki sem að eru þá í þeim sporum að fara svo að reyna að draga sinn nánasta til læknis. Þannig að feimnin er það versta kannski. Já. En orðin frjálst, já, Már, komin, fyrkjum svo þú. Már Sveinbjörnsson heiti ég. Ég þakka fyrir frábæra ráðstefnu og erindi. Ég langar að beina spurningu til Steinar af því að ég held ég muni það rétt að fyrir ekki mörgum dögum. Þá var viðtal við fagkonu, doktor, að ræða heilabilunar sjúkdóma í útvarpinu og hún gat þess að það væri að koma frá sterkar vísbendingar um að það mætti hugsanlega rekja þetta til ristilsins og þarmaflórunar þar. Er þetta eitthvað sem að ég misheyrði eða? Nei, og eins og ég segi, þetta eru ofboðslega flóknir sjúkdómar og við erum ekki alveg með svarið við öllu hvað varðar orsakir. Og eins og með Alzheimer sjúkdóma, það eru klárlega eins og ég sagði áður erfðir og ég var að vitni að ég var þannig í Svíþjóð og þar eru mjög sterkir erfða áhættu þættir í sumum fjölskyldum og við vitum að þær fjölskyldur framleiða þetta amyloid í mjög miklu mæli og þar kemur Alzheimer sjúkdóminn fram. Þar er það klárt að þetta tengist því en ekki ykkur öðru. En svo eru rannsóknir sem eru að benda í ýmsar áttir. Ég hef heyrt þetta með þarmaflóruna og við erum náttúrulega bara rétt að byrja að skilja hana og tengsl við heilsu og geðsjúkdóm og bara ýmislegt fleira. Þannig að sko, það kemur mér ekkit á óvart ef að myndum finna að þetta myndi staðfestast í framtíðin að þetta væri einn af þáttunum. Ég myndi samt ekki telja að þetta myndi vera eitthvað svona allserjar áhættu þáttur en spila inn í. Og svo til dæmis tala herpesvírusin og þá ég að tala vírusi sem veldur frunsum sem náttúrulega bara mjög algengur í fólki. Við erum flest með þetta einhvers staðar í dvala og það hefur verið tengt við aukna áhættu á Alzheimer sjúkdómi og fleiri svona sýkingar. Þannig að það eru einmitt bakteríur, veirur, ónæmisviðbrögð við þeim og þetta er bara, og kannski þessna líka hefur tekið svo langan tíma að finna lækningu, skilja hana sjúkdóm, hann er svo rosalega flókin og margþættur og margt sem getur valdið. Þannig að mér finnst þetta bara mjög áhugavert með þarmaflórunum. Já, það er hérna komið fyrirspurnið á þetta landi en fyrst var búið rétt um hönd hér, gjör svo vel, það ekki? Guðmundur Víðrættu með hljóðnum að, já. Já, komið sæl. Ég heiti Eva Rut. Takk fyrir frábæran fyrirlestur. Þetta er búið að vera alveg bara magnað, sko, að hlusta. Ég er aðstandandi, jú, en ég er sem sagt hérna frænka og vinkona þessari ungu konu og móðir hennar er með Alzheimer. Og við spjöllum mikið þetta og spurningin er hvernig væri best að bregðast við og gera þegar að viðkomandi er í algjöru afneitun á en er farin að sýna mjög mikil einkenni, gleyma og vera áttavilltur og annað en neitar alveg að horfast í augu við greininguna. Já, það er spurning, þetta eru ekki til allra, sko. Já, hver er svarað þessu, það getur bara, gerir svo vel, þið með fara bara... Það er ekkert eitt einfalt svar við þessu, að reyna að sýna fram á og þarna er það umræðan og hérna, já, svona stundum dugur að benda fólki á að það gæti hugsanlega verið eitthvað annað. Það er helsta ráði sem ég gef þegar þessi spurning kemur til mín. Bentu viðkomandi á hvort hann vil ekki vera vissum að það sé ekki eitthvað annað sem er að valda þessum einkennum sem að þú ert að sýna. Og það væri miklu betra að fá þá greiningu að það sé að hugsanlega hafi verið einhver smá blæðing eða einhver fyrirferð sem hægt er að laga. Af því að það er staðfest greining, já, já. En þetta kannski kemur svolítið inn á það sem við höfum verið að berjast fyrir öldrunarlæknir að fá í rauninni bara heilsueflingu almenna og hérna meiri svona utanumhald heilsufólks þegar það kemst á efri ár. Að maður fari bara gegnum ákveðið tjekk reglulega og þá er það heldur ekkit vandamál. Það er kannski auðveldara heldur en að segja ég er að upplifa þú sért að gleyma og þú ert í algjör afneitun. Ég er með dálíka oft svolítið erfitt með að ráðleika fólki hvernig er best að nálgast það, ég fæ ofta þessa spurningu, hvernig á ég að koma mömmu til þín? Hún bara vill ekki, hún viðkennir þetta bara ekkert.
En ef þetta væri meiri bara rútína, við færum öll í gegnum þetta og þetta væri bara hluta skoðun. Ég bara velt þessu upp, þannig að ég veit að það er byrjað að bjóða upp á þetta hérna höfuborgarsvæðinu, allavega maður geti bara farið í gegnum svona heilsufarsskoðun. Og þá væri hægt að grípa eitthvað svona. Þarna að því þú talar að greining er staðfest, að þá er rauninni læknavísindin og það eru rannsóknir sem sýna fram á það að virkni í kjölfar greiningar, hún getur skipt svo gríðarlega miklu máli og hún getur dregið úr og svo hægt á framgangi sjúkdómsins. Bara það sem ég var að nefna, það sem við erum að gera í seglunni, að hvetja til hreyfingar, félagslegri samveru, virkni, að þetta bara sýni sig og ég geti sagt ykkur dæmisögu úr COVID, að við ákvaðum að loka ekki sérhæfðu dagþjálfunum okkar, vegna þess að við vissum það að stór hluti á skjólstæðingunum hefðu bara lent á spítala ef þeir hefðu bara farið heim. En auðvitað voru einhverjir sem tóku sér hlé og fóru í svona sjálfskipa að sótkví og þegar þeir einstaklingar komu tilbaka, kannski 3 mánuðum síðar, að þá sáum við svo greinilega hvað þeim hafði hraka meira heldur en þeim sem höfðu verið á sama stað og þeir en heldu áfram að koma í dagþjálfunina. Því að þetta er eins og orðið segið, þetta er þjálfun og þetta er virkni sem að hjálpar gríðarlega mikið. Hérna, Vigfús eða Ragnar, viljið þið bregðast við þessu eitthvað? Jó, kannski ég hérna, áður við fengum greiningu þegar við vorum komin í ferlið, að þá byrjuðum við að fá svona geðdeyðarlyf fyrir Gulla, til þess að svona, og þá varð hann, svona það kom hann út úr þessari félagsverðni og öðru, hann var svona glaðari. Og það held ég hafi skipt rosalega miklu máli á þeim tíma þegar við fengum greininguna, þá var hann einhvern veginn orðinn móttækilegri. Það var lengi, þú veist, ég var lengi að koma honum til læknis að því ég sagði alltaf hérna farðu og byttu minnispróf. Og svo var það þannig að ég bara pantaði tíma fyrir hann til læknis og ég sagði hringdi í mig þú ert komin, bara þannig að ég viti. Og þegar hringdi í mig þá sagði ég að ég kem. Og ég baði lækninum að taka minnispróf og við fengum sjokk. Bæði, fórum heim í vinnuna og sögum ekki orð. En þá fekk hann geðdeyðarlyf sem hjálpaði honum aðeins að komast tilbaka, komast yfir svona og verða svona félagslyndari aftur sem hann var fyrir. Og ef þú nærð bara kannski með þarna einhverjum lyfjum og koma fólki tilbaka, þá held ég að eftirleikurinn verði svo mikið auðveldari. En það er bara mín reynsla. Vigfús? Já, sú reynsla sem ég á afnöndunni er þegar að fjölskyldan er ekki samstillt, þegar sumir fjölskyldameðlimir sjá ekki alvarleikann í málum. Við komum börn og annars í systkinu og það náttúrulega hefur alltaf nýst vel að maður næra eignast að trausta bara halda fjölskyldufund til að fólk átti sér ástöðu. Vigfús, getur þetta mikið hún aðeins nærðir hljóðum? Já, heyrist betur núna. Já, það er mín reynsla að afneitinu er einmitt akkur þegar fjölskyldameðlimir eru ekki allir á sama stað og þá er ekki talað um hinni viðurkenndu veika. Bara til dæmis eins og eiginkona kemur upp í huga, 3 uppkomnir synir, þeir gera sér ekki grein fyrir ykkur stöðunni sem móður er komin í sem aðstandandi. Einhver systkinahópnum er á allt öðrum stað og annars þetta er mín reynsla afnýttunni, það er fjölskyldan, en ekki sjúklingur sjálfur. Og þar eins og ég sagði áðan í þessum stuttu lokaorðum að þar gildi náttúrulega að brjóta þennan hugsunarlestur og fá fólk til að vera á sama stað. Já, það er hérna, takk fyrir þetta, það er komið spurning frá Siglufirði held ég að hafi verið. Egilsstöðum. Já, svolítið munur. Og það var einhver sem að húmórinn er að vera með í þessu, það er nauðsynlegt. Og það er að velta fyrir sér þjónustunni fyrir landsbyggðafólk, þeir sem búið út á landi. Hvernig er henni háttað til dæmis frá Siglunni eða samtökunum? Frábær spurning. Við bjóðum upp á símaráðgjöf fyrir þá sem að það vilja og í það sem COVID hefur þó kennt okkur, það er að nota tæknina og nota hérna, myndsamtöl og myndsýmtöl sem að við notum óspart. Við náttúrulega eigum upptökur öllum okkar fræðslufundum og við getum haldið núna, við erum búin að eignast græjuna sjálfar,
þannig að sjálfar, sjálf. Og hérna, þannig að nú getum við farið að halda námskeið bara í mjög góðum gæðum fyrir hópa utan höfuðborgarsvæðisins. Og að sjálfsögðu viljum við þjóna þeim hópi mjög vel. Það er skjólstæðingur í seglunni sem býr á Ísafirði, hann bara kíkir við hjá okkur þegar hann er í bænum. Og það eru að sjálfsögðu allir velkomnir og við gerum töluvert af því að taka við sem sagt ráðgjöfi gegnum síma og munum núna í auknumæli með nýju græjunum okkar. Það er að vera með fræðsluna þannig að hún sé boðleg í beint streym. Já, takk fyrir þetta og það var hönd komin aftur hér nokk og já, Arnar svo eftir. Já, takk fyrir þetta, ég heiti Magnús Jóhannesson. Mér langar að beina spurningu minni til séra Vigfúsar. Við feðgar erum búin að syrgja mömmu núna í 7-8 ár. Og það styttist í að hún fari, held ég nú vegna sem hún er svo langt leitt. En ertu með einhverjar ráðleggingar til okkar í sambandi við þetta? Já, ég ætla bara að byrja því að votta innlega samúð með þessa reynslu og föðum. Og ykkar sorgaferli er alltaf löngu byrjað eins og segir og þeir eru búin að vera í því. Ég vonaði til dæmis að ykkur feðgum gangi vel að tala saman reynslan ykkar og ykkar líðan ykkar. Og ég vona að það gildi með aðra í fjölskyldinni. Það er ekkert af þessum tilfinningum sem þið fjallaði með handafli. Ég get ekki flúið neina þeir, en þið verða að geta viðurkjaldar og gengist við þeim. Af því að þannig er þetta ferli. Og með að við hvernig þú spyrir þá heldur sig bara mjög hæður í þessu. Og þú vorst að segja með það að hérna móðin, það hennar tími væri að fara að styttast. Þá byrjar ekki nýtt sorgafelli, þá hefst bara annar fasi í sorgafelli. Ég vott ekkur innlega saman þessu, en þú gangi ykkur vel eins. Já, Arnar. Kannski ég er bara að tala svo hafnaði heimla. En fyrir útlendingana? Arnar heiti ég Hauksson, læknir. Ég er því miður 2 metrum fyrir neðan þetta málefni í mínu starfi. Nei, styrkja sem það. Nei, 2 metrum sem það var. En þó fer ég ekki hallóka því að ég þekki fullt af kunningjum og vinum sem er að þjást og byrjaði með þennan sjúkdóm. Þess vegna vorum við glaðið þegar við ákvæðum að getum fengið að taka þetta efni fyrir. Og þessi frábæri erindi höfðu einn undirtón hjá okkur öllum. Þó að færi tiltölu hljótt nema hjá Steinunni. Það fjármögnun. Skortur á starfsfólki. Skortur á að skapa sérþekkingu. Og til dæmis eins og síðasta spurningin, skortur á því að byrja kontakt út á landi. Sem maður þurfi ekki að fara í bæinn. Það hefur gerst aftur og aftur og það hefur haldin átök til fjáröflunar. Í gerðkvöldi, ég ætla nú að segja smá áruð, nei, og föstudagskvöldi var ég á læðinsklútnum mínum með fjáröflun til handa blindra hundum sem ekki eru blindir. Og án þess að ég byrði okkur neitt að útvarpa því og tókst okkur á einu kvöldi af ég sem er hálsársundibúningi að safna ríflega 10,5 milljón til þess að kaupa hunda. Hvernig væri það ef allir þessi hópu hérna inni sem er að njóta þessara góðru fræðslu tækja þessu nú á og við íttum, það eru 3 ráðuneyti sem setja hérna með borðið. Það er kirkjan, það er fjarlagsmálin og það er heilbrigðisráðuneytið. Og hvað fengu þið 6 milljónir, sagður það ekki frá ráðuneytinu fyrra? 5. Það voru 5 milljónir. 6 fór í þóknun. En undirbúa eftir 2-3 ár, stórt átök. Jafnvel með sjónvarpi, með sjálfstarparfélögum, jafnt Lions sem frímúrar sem allir, við höfum ekki til peningum, en það allir tilbúin að styrkja ykkur, ekki bara með fjármunum, heldur með krafti, þekkingu og efling. Hvað segjum þetta, hvert fyrir sig? Takk. Og mig langar að spyrja einna spurninga. Nú er hugleiðsla mikið rannsökuð og hefur rannsökuð í ára tugi Transcendental Meditation og hvað þetta heitir Kirtan Kriya, Núvitund og fleira
og nú síðast hefur sprottu vísindagrein sem heitir Positive Psychology eða jákvæð sálfræði. Það sem að vera að rannsaka hvernig við hugsum, hvað áhrif það hefur á heilan. Þetta er, mjög veist þetta, rosalega spennandi og það er nota nýjustu tækni við að mæla hvað gerist í heilanum eftir því hvernig við hugsum, ekki bara að við hugsum eða hversu mikið heldur hvað við hugsum. Og samkvæmt því sem sko, ég fletti nú upp og fór í gegnum að þá eru mjög margir sem vísa í margar rannsóknir að þetta hafi mjög jákvæð áhrif á sjúklinga með heilabilun og Alzheimer. Og skapi nýjar brautir í heilanum og taugaboð og svo framvegis. Hvað vil ég segja um þetta? Nú var ekkert minnst á þetta neitt hér áðan. Ég kann ekki svör við þessu. Ég ætla bara rétt að skjóta að þakka Arnari fyrir eldræðina hans. Mikið opbáslega er ég sammála þér og ég held að við sem vinnum á þessu vettvangi og erum einmitt notendur, aðstandendur að þekkingin öll til staðar hvað við þurfum. Við þurfum bara að fá þetta, þennan meðbyr. Þannig að ég held að við gætum gert miklu, miklu betur í þessu málaflokki um allt land og eins og ég segi, við vitum alveg hvað við þurfum að gera. Við þurfum bara að fá tækifæri til þess að láta að verða veruleika. Varðandi hugleysluna, sko þetta er líka alveg glænýtt, alveg sem í þarmaflórina, þeir eru alveg opbóstlega mikið framsýn hér. Ég myndi, sko, ég held að það komið svolítið inn á það sama og Vilborg verið að tala með að vera að nýta heilan og fjölbreyttan hátt og hérna þjálfan alla ævi og ég myndi halda að líka, sko, ekki bara væri þetta gott en maður er komið með ykkur enginn heldur bara áður líka, að vera búin að tilenga sér og læra eitthvað svona góða aðferð sem að líka gera mann betur í stakk búin til þess að mæta áföllum og sorg og sjúkdómum. Og þetta er bara svo spennandi hvað við erum að skoða heilan og fjölbreyttari vegu en við höfum verið að gera og svefni líka fyrirbæri sem að ég er mjög spennt fyrir og ég held að geta haft áhrif á áhættu fyrir ýmsum sjúkdómum meðal annars í þessum flokki. Þannig að hérna, maður bara fagnar því og þetta er kannski líka bara merkjum aukin áhuga að við erum að fara og sækja inn með þekking á nýjum sviðin hvað varðar þessa sjúkdóma. Já, takk Steinunn. Heilin er náttúrulega mjög flóki líffæri þannig að það er kannski ekki að undra þó að sé ekki til skýr svör við þessu en þetta hefur klárlega áhrif. Og mér langar líka að þakka Arnari kærlega fyrir þessa frábæru uppástungu. Ég er alltaf til í að reyna að sækja meira. Ég reyndar er stundum feimin við að biðja vegna þess að ég er svo þakklátt fyrir allt sem okkur er rétt. En mikið skelfing hvaða væri gott ef við hefðum úr meira móða. Og það er kannski bara sem dæmi að seglan okkar sem að ég er búin að nefna nokkur sinnum hérna í dag. Að þar eru við með 2,3 stöðugildi á launum en við erum með 14 sjálfboðaliða skráða sem koma til okkar þegar við köllum og taka að sér svona einstök verkefni og að við skulum þurfa að reka svona starfsemi á sjálfboðaliðum sem að ég hugsa að verkalýðshreyfingin sé ekkit afskaplega hrifin af að það segir svo mikið. Já, það er spurning hér frá Siglufirði núna. Næst og Siglfirðingar er að velta fyrir sér mátt lifandi tónlistar sem hafi verið nú prófað hjúkrunarheimilum og slíkt. Hvað segir þið? Bara rosalega góður punktur finnst mér og hérna við höfum, nú vinn ég líka á heilabilunardeild á Landakoti þar sem að fólk leikur inni sem er með oft erfið einkenni tengd sínum sjúkdómi og þar erum við með músikþerapíu eins og það hefur verið, kannski þurftum að fá betri þýðingu. En það er alveg ótrúlegt hvað það gerir fólki gott og hvað líka tónlistin og textarnir sita vel í minninu og það lifnar yfir hópnum og fólk tekur þá sem kannski tjáu sig að öðru leiti lítið sem ekkert. Þannig að ég get ekki lofa það nógsamlega tónlistin og tónlistameðferðina. Segja tónlistin sé það síðasta sem sé teki frá okkur og kannski að því að ég var hér og átt að fara að gefa góð ráð þá langar mér svolítið til að bæta því við líka að þegar fólk greinist og er komið áleiðis með sinn sjúkdóm að þá erum við alltof mikið að syrgja það sem er farið og alltaf að tala hvað við komandi getur ekki gert lengur. Í staðinn fyrir að einblýna á það sem eftir er, það sem við komandi hefur þó ennþá ánægja af að gera og magna það svolítið upp. Vegna þess að við fáum hinu ekki breytt.
en við getum gert svo margt með það sem eftir er. Já. Fleiri spurningar, einhver hönd á lofti? Já, ég svo vel. Það er að koma hljóðnemi fyrir þá sem er út á landi, annars heyra þeir ekki spurninguna. Góðan daginn, Ásta heiti ég og takk fyrir flott erindi frá ykkur. Móðir mín er með Alzheimer og móðir hennar var líka með Alzheimer. Þannig að við systur erum ofta að spá í, við hræðumst. Og eitt af því sem ég gerði, eins og við borgum að tala að ég skráði mig í meistaranum. Það var ekki að ögra sér. En þó maður sé ekki orðin hræddur og ekki fann finna neginn einhver einkenni, geti ég komið í tjekk. Já, er þetta til mín vandala? Sko, ef þú finnur ekki nein einkenni, þá er mjög ólíklegt að við finnum eitthvað á þessum prófinu. Þær eru ekki það nákvæmar að þær geti greint þar að segja að þá er að tala með sér vitrænu próf. Og við erum ekki farin að taka til dæmis mænuvökva úr fólki sem er algjörlega einkennalaust til að sjá, já, það er eitthvað amyloid þarna, því að það hefur rosalega litla þýðingu ef við getum ekki meðhöndlað. Það er í rauninni bara mjög, held ég, svona, ef maður bara talar út frá sjálfum sér, ég held að sé erfiðar upplýsingar að fá ef maður veit að er ekki hægt að hjálpa manni. Og ég sem sagt, út í Svíþjóð verði með þessar fjölskyldur sem eru með erfðaþátt sem ef maður fær hann frá móður eða föður, þá fær maður Alzheimer sjúkdóm. Það er alveg 100% og það gerist yfirleitt frekar snemma, fertugt. Og það var áhugaverð reynsla að þessir einstaklingar vildu ekki láta leita þessum erfðaþætti. Þeir vildu ekki vita hvort þið væri með hann eða ekki. Og ég vann mjög náið með mjög reyndum erfðalækni þar og hún sagði, alveg eins og Ragna sagði, við eigum bara að breyta öllu strax hvort sem er, eins og þú fórst í meistaranámið, við eigum bara að hugsa hverju vil ég breyta og bara breyta því. Af því að þótt að maður hafi þessa vitneskju, það þarf ekki endilega því að maður fái sjúkdóminn einu sinni og maður finnur erða þátt sem eigur líkunar, það er ekki einu sinni víst að maður fá hann samt. Ég held að þetta sé þungbært að fá svona upplýsingar sem maður getur lítið gert með. Þannig að við eigum auðvitað öll að lifa eins og hvað sem við getur gert í framtíðinni. Ég held að það sé kannski skilabúin. Ragna, vilt þú kannski eitthvað koma inn á þetta? Já, eins og Jón Snædal sagði við mig á sínum tíma. Ef þú heldur að þú vilji breyta einhverju gerða hvað sem heilabilu líður. Og ítreka, ég veit ekki, kannski var ég eitthvað meir þegar ég sagði frá frænku minni ráðleggingun hennar. Með að láta ekki ótta við framtíðina, skemma fyrir sér nútíðina. Við vitum aldrei hvað gerist. Aldrei. Já, fleiri spurningar. Já, gjör svo vel. Góðan daginn. Katrín heiti ég, Sveinsdóttir. Er aðstandandi og hefur verið aðstandandi fleiri einstaklinga. Takk kærlega fyrir mig, þetta er búið að vera frábært í dag. Það hefur engin nefnt hér lyf við Alzheimer sjúkdómum. Og maður fær stundum fréttir að nú sé eitthvað að gerast, en svo bara gerist ekki neitt. Og þegar ég hugsa tilbaka og þá sérstaklega móður minnar sem að kvaddi 2020, þegar hún greinist og þá svona verður smá spenna hjá okkur öllum já, bara strax, hún fær einhver lyf, nú mögulega hérna getum við eitthvað aðeins dregið þetta með hana. En þegar ég hugsa tilbaka að þá er einhvern veginn minningin lyfin og það varð einhver svona vendipunktur, það fór einhvern veginn allt að snúast lyfin. Hún þoldi þau illa, það þurfti að reyna meira, reyna annað og þegar ég hugsa tilbaka, hún var orðin þarna tæplega áttur að jú, orðin fullorðin. Ég hefði eiginlega vilja sleppa þessum tíma, þessum lyfjatíma. Eiga bara frekar þarna góð ár með henni og núna ég hugsa þetta tilbaka hvað er að gerast þarna. Og hún var reyndar, hún var orðin þetta gömul, ok, en ég skil svo sem þegar fólk er yngra að það voru tilbúið að reyna. Skil ég þig hvert ég er að fara? Hvað er að reyna að segja? Ég skil algjörlega hvað þú ert að fara, já. Og ég held að þetta erindi mitt hafi verið kannski svolítið á góðum hraða af því að þetta er svo miklu upplýsingar. Ég tók lyfin aðeins þarna í lokin en ég get tekið aðeins betur.
að lyfin sem við erum með á markað og örugglega það sem þú ert að vísa í er þessi einkenna meðferð og þessi meðferð eykur styrkinn á ákveðnum boðefnum í heilanum sem að hjálpa minninu. En það sem ég segi alltaf við fólk þegar ég legg til þessa lyfjameðferð er að við skiptumst eiginlega í þrjá hópa. Einn þriðji finnur klárlega fyrir því að þetta gagnast, að þetta er að virka, þú finnur mun til eins betra. Svo er einn þriðji sem finnur lítið en finnur ég þó ekki að versna, þetta virðist allan að haldi horfinu að einhverju leiti, og svo er einn þriðji sem finnur engan mun á sér. Og eina leiðin fyrir mig að vita í hvaða flokki einstaklingur er að prófa. Þannig ég get í raun ekki vita það fyrirfram. En ég held að sé mjög mikilvægt líka að vera meðvitaður það ef þetta er ekki að gera neitt gott og ef að fólk er með aukaverkanir sem eru íþyngjandi, þá eigum við bara að hætta þessu, ég er algjörlega sammálaður með það. Og árangurinn er þó ekki meir en svo, maður á að vera alveg ófeiminn við það. Og rannsóknir hafa sýnt þessi lyf sem eru á markaði þegar fyrst og fremst styrkja fólki að búa lengur heima sjálfstætt. Rannsóknir hafa sýnt það, en lífið lengist ekki. Þannig að maður verður að vega og meta þetta algjörlega einstaklingsgrundvelli og vera mjög ófeiminn líka við að endurskoða svona ákvarðanir. Og ég, eins og Ragnar kom inn á líka, það eru svo sem líka önnur lyf sem geta hjálpað, eins og geðdeyfðalyfin. Og maður verður að vera mjög einstaklingsmiðar þegar maður taka svo ákvarðanir. En svo eru lyf líka í þróun sem að gætu mögulega gagnast gegn sjálfum sjúkdómnum og það er það sem við erum svo mikið að horfa til. En það er kannski eitthvað sem við þyrftum að byrja með miklu fyrr. Og það er ekki komið á markað ennþá. En fólk er mikið að spyrja mig þau og þá segi ég þetta bara eins og er. Við erum alveg á tánum. Við munum ekki láta skilja okkur eftir ef að þetta kemur á markað, þá mun það bjóðast fólki hér. Ég held að það sé verði bara ekki nokkuð annað tekið í mál. Þannig að það er ekki eins og við séum að gleymast. Og ég vona innilega að það verði fljótlega. Nú, við förum svona að síga seinni hlutan í okkar umræðum. Er einhver sem að vill spyrja einhverju? Nei, en mér finnst eins og við einmitt vera að tala akkurat núna hérna þetta skrýtna hugtak og fyrirbæri sem heitir vonin, sem við einhvern veginn göngum öll á í áfallanum okkar. En við ætlum að fara að ljúka þessu, en ég ætla að biðja samt, við byrjum á Séra Vigfúsi, koma sem einhvað, að þið vildi segja eitthvað bara við ráðstefnuna hér eða okkur öll að svona á lókum til að ljúka pallborðinu. Ég hérna, fyrsta lagi ætla að segja að maður á alltaf vera sammáli Arnari. Þetta er svo gott að hafa svona andlega leiðtogi í lífinu. Ég ætla bara að því að þú myndist á vonina, ég myndist að það hafi verið vonaríkur dagur. Takk fyrir mig. Segið þið frá, talið þið það skiptir rosalega miklu máli, skiptir öllu máli. Takk fyrir það. Já, við hjá Alzheimer-samtökunum viljum helst alltaf vera jákvæð og bjartsýn og þess vegna hvetjum við alla og ef einhver nærri og eða þið standi í þessum sporum, reynið að lifa vel með sjúkdóminn og vera svolítið jákvæð og hérna, horfa á það sem er gaman og skemmtilegt að gera og leiðið ykkur að hlæja, það má. Já, ég held að það sé litlu við þessa hérna, miklu viskumóla að bæta sem að komi hérna fram nú þegar. Mér langar að þakka innilega fyrir að fá að koma hingað í dag og fyrir þessa frábæru móttökur. Og þannig áhuga sem þið sýni þessu málefni, þetta er náttúrulega okkur virkilegt hjartansmál öllum. Og ég er svo glöð að sjá hvað samfélagið er að vakna gagnvart þessum sjúkdómum. Vegna þess að þetta er ekkert smámál. Og eins og ég segi, það sem að Arna sagði áðan, ég tek svo innilega undir þetta og líka það að við eigum að taka fordómana algjörlega út úr jöfnunni hvað varðar þessa sjúkdóma. Því mér finnst svo opbáslega sárt að sita með fólki hjá mér einmitt á minnismóttökunni sem bara fær sig ekki til þess að tjá sig þetta, segja jafnvel börnunum sínum frá greiningunni því ég bara veit hvað það þýðir og ég veit af hverju þetta er út af fordóm, okkar sjálfur og annara og við verðum bara að leggja þetta til hliðar
Og ég ætla aftur að lokum líka að fá að minnast á Elju og Magnús, vegna þess að Elju lyfti grettistaki og henni verður ekki nósamlega þakkað. Vegna þess að ég minnist á hana svo oft við svo margt fólk og það veit allir hver hún er og það er ennþá fólk að segja við mig, ef hún þorði þá þori ég, hún gaf mér kraftin. Þannig að einstaklingu geti gert svona mikið fyrir svona málaflokk er alveg ótrúlegt. Og eins og ég segi, verður seint full þakkað. Þannig að ég þakka fyrir mig. Nú Vigfús, Ragna, Vilborg, Steinunn, kæra þakkir fyrir framsöguninni ykkar og sitja hér í pallborð og svara svo skynmerkilega og ég gef ráðstefnustjóranum þá völdin aftur. Takk fyrir. Við fórum spýta fyrir aðeins. Innilegstu þakki fyrir þetta frábæra spjall og frábæra upplýsingar sem að hér hafa komið fram. Viðar, við erum ekki alveg búin, bara tókum aðeins. Okkur langar til þess að sýna ykkur svona pínu þakklætisvott fyrir að fræða okkur, koma hér í dag og fræða okkur á þessari ráðstefnu. Og ekki bara okkur sem að hér sitjum, heldur líka öllum bræðurum, fjölskyldum og vinum frímúra bræðara út á landi. Og Viðar Eiríksson er einn af okkar góðu félögum í fræðslu nefndinni. Og hefur allt, er aðstandandi Alzheimers. Takk ykkur innlega fyrir. Já. Ég langar til þess að biðja Arnar Hauksson að koma hér aðeins upp. Þristur í það? Sko, Arnar Hauksson er hérna með okkur í fræðslunefndinni og það er vera formaður í fræðslunefnd sem Arnar Hauksson á sæti í, það eru forréttindi. Það eru algjör forréttindi. En hann ætlar að segja örf og orð svona til að ramma þetta aðeins inn. Ágætu gestir. Makar, ættingjar og bræður. Það sem búið að segja hér í dag er það mikill fróðleikur að samanþjappað hefur enginn okkar fengið þessa fræðslu á stuttum stað. Öll hafiði tekið inn bæði á veraldlegum sem andlegum þáttum. Verandi í sama fagi og formaðalæknafélagsins neyðast maður þess að lesa fullt af tímaritum. Ég er áskrifandi ekki fleiri en 5-6 tímaritum hvað mörgur í leiðinu. En eitt er mjög gott á Íslandi. Það er læknablaðið. Það er eiginlega eina íslenska fræðiritið fyrir okkur lækna. Og er að reyna að berjast við það að verða öflur og öflur. Ég er hérna með hefti frá 3. mars 2022. Venni að þetta kemur um breyfa lóna. Þá rúlla ég yfir á laugardagsmótnum á ég fer einhverst í kaffið í ræktina. Svo merki ég við eða einhver sérstaklega spennandi, kíkið það í vikunni. Og seinni partinn í vikunni rakst ég á erindi sem er að yfirsést. Það voru aftustu síðu og tveir af frummælandunum okkar var vitnaði í þetta erindi. Það er eftir kollega minn, Magnús Karl Magnússon, sem ég kannast vel við. Ég átti á mig því að konan hans var með Alzheimer. Ég hef oft séð þessa konu í ræktinni. Um hávaxin, grönn, gekk beint að þarna áhaldunum, gekk á þreddmil og labbað og labbað ég dáðist að hvað þessi kona væri öflug. Það var ekki fyrir en las þetta blað að ég átti á mig því að þetta var konan hans Magnús og Karls. Ég las þetta erindi og hann segir allt sem að búið að segja hérna í dag á sinn eigin máta. Og ég hvað segja ykkur það að þetta erindi er ekki bara erindi. Þetta er prósi, þetta er ástarjátning. Og ég man ekki eftir að hafa lesið betri ástarjátningu, kannski hjá henni Rögnu áðan, síðan ég las í Verslunarskólanum tilneytur Rómeó og Júlíu. Ég ætla ekki að segja neitt frá eigin brjósti, að Magnús er að tala við ykkur. Hefst á tilvitnun. Lærdómur.
Læknir á að vita margt sjúkdóminn. Hann á að skilja sjúkdóminn og ef að vel lætur hafa áhrif á framgang hans. Læknir þarf að einblýna á sjúkdóminn og spyrja einkenni, fylgjast með framgangi og stuðla að bata. Ef grunu vaknar, reynum við að afhjúpa falda sjúkdóma. Við könnum hvort sjúklingurinn sé 8 ára stað og stund og spyrjum hann. En þegar vinnulokið reynum við sjálf að gleyma stað og stund og komast heim og slaka á. Við tölum að sjúklingur sé með Alzheimer sjúkdóminn, hann hafi ekki innsýn í sjúkdóminn sinn. En þegar við hittum gamla saltséða kunningja, þá furðum við okkur oft af því hvað svakalega þeir eru gamlir. Við höfum þannig glatað innsýni á okkur sjálf, sem kannski fyrsta stigið í þessum sjúkdómi. Þegar þau sem standa manni næst, þau sem manni eru kærar en allt annað, fá sjúkdóminn sem við óttumst, sjúkdóm sem við afhjúpum með vægðalósum spurningum í klínísku starfi, þá erum við berskjölduð. Við korki viljunni getum séð einkenni sem blasa við. Sjálfsblekkingin sem þróunarfræðingunum Robert Trives telur að sé okkur öllum lífsnauðsynleg, hún grípur inn í framvönduna, hún slær augu okkar blind. Ég sá aldrei sjúkdóminn. Hann kom óboðinn. Læddist aftan að okkur. Ég veit að sjúkdómurinn er vægðalaus, hann hlýtir ekki vilja mínum, hann bara líður áfram eins og tíminn. Hann herri á það sem mér þykir vænstum af öllu. Persónuna sjálfa. Það gerist hægt og ljótt. Ég sé engan mun frá degi til dags. Ég veit samt að sjúkdómurinn er þarna. Ef ég fókusir á hann, þá þarf ég að fókusir á allt það sem sakna, eins og Ragnar sagði á hann. Allt það sem var en er ekki í dag. Það gengur ekki. Ég verð að fókusera að það sem er á allt það sem sjúkdómur hefur tekið. Þannig verð ég að gleyma því sem ég hef lært sjúkdóminn. Þannig get ég ekki verið læknirinn í þessi hlutverki mínu sem maki. Og eða ættingi. Sagt er að ljósmyndin sé list augnabliksins. Hún fagnar augnablikið, hún fristi það í stað og stund. Hún grípur það sem er. En ljósmyndin á sig negatífu. Negatífu er allt það sem myndin er ekki. Svart er hvítt og hvítt er svart. Hún sýnir okkur þannig að augnablik tímans er tvírætt. Þarna lifa tveir heimar. Kannski er Alzheimer eins og negatífan. Alzheimer er allt það sem persónan er ekki lengur. Þeir sem hafa unnið með galdra gömlu ljósmyndafilmuna vita að þegar ljósi er líst á negatífuna, þá umbreytist hún. Ljósi framkallar undur fagra mynd og í blaðinu birtir hann negatífa á konunni sinni og eins og hún er fyrir augað. Og maður verður að fókusra það sem er, ítreka ég, ekki það sem var. Læknir maður varpa ljós á sjúkdóminn, en það er ekki hlutverk mitt í dag, segir Magnús. Það er kannski öfugsnúin lærdómur að gleyma því hlutverki sem maður á að kunna, en það getur verið mikilvægur lærdómur. Magnús, má við byrja að standa upp. Jæja, kæru gestir, nú fer að koma að lokum fyrir þeim ef þið viljið og ef við líður þægilega með það, sitja þetta niðri og stengir mér eftir til að hérna, setja þessa mynd upp. Bjarni Ómar var búið að taka mynd af salnum. Já, fínt, flott. Ég ætla nefnilega að byrta mynd af salnum frá því klukkan 11:30 í morgun. Þá komum við saman, hér nokkrir
frímúrabræður, þetta er ótrúlega svona falin vinna að undirbúa svona ráðstefnu og renna svo alveg blint í sjóa með það hvort að koma 50 manns eða 500 og hversu mikil þáttakan verður. Og við komum hérna saman til þess að ráða upp og svona 40 manns í klukkan 9 morgun og svo þegar að við vorum að fara svona yfir loka drættina þá var einn af okkar frímúrabræðurum sem að, hérna er nú með okkur nefndinni, hann tók þessa mynd á augnabliki sem að mér var alveg gjörsanlega fyrirmunað að sjá fyrir. Og hún, þessi mynd er að koma hér upp. Já. Halli er einn í heiminum. Já. Og þetta var svona, þessi maður var greinlega að hugsa greinlega mjög mikið og svo hérna fekk ég vísu frá þessum ágættamanni sem tók þessa mynd og hann kallaði þessa litlu vísu formanns áhyggjur. Og hún hljóða svona: þessi salur fyllist fljótt, fólk mun hinga streyma. Angist hafði í alla nótt, engu vildi hann gleyma. Þetta er svona. Þetta er svona grín til að hafa gaman af hlutunum því að við erum fyrst og sér til að hafa gaman af hlutunum og njóta þess. Hérna, mig langar til þess að þakka ykkur innilega fyrir komuna núna í lok þessara ráðstefnu og við erum einstaklega stolt af því að frímúrareglan skuli taka þetta málsótt upp á sína arma. Við erum þakkláttir fyrir það í fræðslunefnd reglunar að æðstu stjórnendur reglunar hafi stutt okkur svona vel í undirbúningi á þessari ráðstefnu sem er líkillinn að því að hún hérna vekur eftirtekt og hún er lærdómsrík fyrir þá sem að koma. Og þetta er okkur hvatning líka til þess að halda áfram. Og ég hvet ykkur endilega, kæru gestir, munið eftir hérna blöðuna sér hér frammi og gerist hérna félagar í Alzheimer-samtökunum, alveg endilega. Ekki gleyma því á leiðin út, það eru með þess að pennarar, það þarf ekki að koma með penna með sér. Mér langar líka til þess að biðja bara þá hér, sem eru hér með mér í fræðslunefndinni að standa upp, ekki það að við ætlum að flagga þeim neitt sérstaklega, en Steingrímur er að deitna þeim, Ársæll, Leif, hérna Arnar og Viðar og Árni Gunnarsson og Jón Bjarni. Hvað er Jón Bjarni? Nei, hann ekki með áslengur. Bara þetta er svona hópurinn sem er búin að leiða þetta starfsvöldið og það er forréttind að fá að vera með þessum heiðismönnum algjörlega. Og ég þakka hérna frumælindum hann fyrir þeirra þáttöku og ykkar þáttöku, Ragna og hérna Vilborg, Steinun og Vifús Bjarni. Ótrúlega gaman að hafa ykkur og fræðast af ykkur. Og að svo mæltu þá ætla ég ekki að hafa þetta mikið lengra. En nú vil ég biðja Gunnar Þórólfsson, hérna okkar hérna máttastólpum og hérna kom því að upp Gunnar mín og hann ætla að slíta þessari ráðstefnu. Gunnar er kannski mörgum ykkar kunnur því að hann hefur verið víða en hann er hér í frímúrareglunni og er staðgengill ræðismanns hérna frímúrareglunnar, einn af æðstu stjórnendur reglunnar. Mörg okkar þekkja hann líka sem fyrrandi stólmeistari í Eddu, það er okkar elsta og eina fjölmennustu stúkum hér. Gunnar, hér svo vel. Ráðstefnu stjóri og kæru tilherendur. Eins og framkom hér í upphafi þessara ráðstefnu, þá er málefni sem hér hefur verið til umræðu í dag mjög hugleikið okkur bræðrum í frímúrareglunni. Eins og mörg önnur verkefni á sviði heilbrigðismála. Svo hugleikið að frímúrarasjóðurinn, sem er styrktarsjóður, eins og kom fram í máli Guðmundar K.R. Tómassonar hér í upphafi, hefur lagt mikla áherslu á stuðning við fjölþætt verkefni á heilbrigðissviði. Frímúrareglan á Íslandi telur hátt á 4.000 bræður
sem allir eru komnir vel yfir tvítugt. Og það er nálega 2% af karlmönnum á Íslandi og það er því mjög skiljanlegt að margir okkar hafi áhuga á að kynnast þeim viðtæku viðfangsefnum sem við okkur blasa þegar aldurinn færist yfir. Ekki bara frímúrarafræðum, heldur einnig almennum fróðleikum en ýmsum málefni sem varða okkur og okkar nánustu. Markmið reglunar eru skýr að ástunda mannrækt, öðlast þekkingu á sjálfan sér og tilgangi lífsins. Hún leitast við að efla sjálfsþekkingu, umburðalindi, góðvild og náunga kærleika hjá félögum innan hennar. Reglan ástundar góðgerðastarf á grundvelli kristinna gilda um náungakærleika, um sjónarmið, um mannréttindi og jafnræði. Að halda ráðstefnu um Alzheimer-sjúkdóminn og aðra heilabilunarsjúkdóma eins og þessa sem nú er senn á enda er fullkomlega innan þessa ramma sem starfið hér leggur okkur á herðar. Það er gleðilegt að fá svona marga áheyrendur bæði hér í þennan sal og önnur stúkuhús víða land. Ég vil fyrir hönd frímúrarareglunnar á Íslandi fá að þakka alla þá yfirburða þekkingu, reynslu og viskubruna sem frumbælendur okkar hafa veitt okkur innsinn í. En það eru þau Steinunn, Þórðardóttir, öldrunarlæknir og yfirlæknir heilabilunar hluta öldrunarlæknadeildar Landspítalans, Vilborg Gunnarsdóttir, framkvæmdastjóri Alzheimer-samtaka, Ragna Þóra Ragnarsdóttir, maki ungs manns með þennan Alzheimer-sjúkdóm, Vigfús Bjarni Albertsson, forstöðumaður sálgæslu og fjölskylduþjónustu kirkjunar og Arnar Hauksson, læknir, sem hafa lagt mikla vinnu í framsöguerindi sín, þeim verður seint full þakka fyrir. Öllum þeim sem tóku þátt í pallborðsumræðum, öllum þeim sem lagt hafa fram fyrirspurnir eða gert þessa ráðstefnu að því sem hún varð vill í þakka. Einnig ykkur öllum sem hafi hlýtt bæði hér og í streymi í stúkuhúsum utan Reykjavíkur vill ég þakka fyrir þáttökuna því að án ykkar áhuga hefði þetta ekki verið jafnvel eins og raun ber vitni. Einnig vil ég þakka formanni fræðslunefndar og öðrum nefndarmönnum fyrir þeirra miklu vinnu og undirbúning á þessa ráðstefnu sem upphaflega var ætlunin að halda hér á vormánuðum 2020 en við vitum öll af hverju svo var ekki. Öllu tækniliðinu sem sá undirbúning, hljóð og tæknibúnað sem og bræðrum öðrum sem er lagt af að gera hönd á plóg í þessu verkefni fær ég bróðurlegar þakkir fyrir. Þessi ráðstefna hefur verið tekin upp og mun verða gerð aðgengilega á netinu til þess fróðlegs fyrir þá sem ekki hafa átt þess kost að hlýða á dagskrána í dag en hafa án efa mikinn áhuga á því sem hér kom fram í dag. Að lokum ítreka ég þakkir frímúrarregluna til ykkar allra fyrir þáttökuna, óska ykkur góðra heimferðar og heimkomu um leið og ég segi þessari ráðstefnu slitið.